A kal a kal colh lo nan chimmi vialte kha mu pakhat hmanh ai thawk rih lo tiah ti peng lo kha a ngah rua lo kan ti. Mah khan ve lo tuah hnu deuh ah khan a rak chuak ṭhan amah chuah tein nan chim cio thlan cang ma kha a rak chuak ṭhan dih na te khan an ka le kha an rak phih fawn cang. Ano khan si thar in tuah ṭhan hau. Oh, ai pha lo tak. Ah. Amai ruang deuh quality kha quality kha sang tuk in thlah tikah khan Nan kho tak lo cu. Ngah cang ti. Thlacamnak cu rat tuah ti. Tonnak cu tuah ṭhan hau la cu ton kan Si. Khuazaram kip in a rak kan lengmi Chin miphun nu le pa u le nau nan dihlak CNC in nan kut kan in tlaih hna. A luancia thla chungah kan rak thanh cang bantukin atu caan cu Rev. Dr. Tuan Peng Thang he Baibal biahalnak neih kan i tim. Hika technical issue kan rak neih caah tlawmpal te kan von tlai deuhmi na kan theihthiamnak lai kan in nawl hna. Cun nawlpatnak pakhat tuah kan rak duh rihmi cu biahalnak tampi kan don caah caan a sip deuh hnga maw tiin nan biahalnak tete kan tenmi a um. Khakha nanmah nan hal ning theng si loin kan rak halmi a um sual si ahcun na kan theihthiamnak lai zong kan in nawl fawn hna. Siatnak a pakhatnak bik ah tuni bantukin caan na kan pek caan lunglawmhnak tampi kan ngei. I Baibal bia chung kan luh hlan ah a pakhatnak bik ah na chuahkehnak kong, na konglam tawi, a biana ah na cacawnnak le na rianṭuannak ti bantuk pawl na kan chim khawh zong kan i lawm ko hnga. Keimah tawi ka chim hlan ah keimah zong ka hin CNC he tonnak caan ṭha ka cak kai lawm ti kha in chim ta ka duh mi si. Ka chuahkehnak hi ka pa hi Sialam si i ka nu hi Tikhir si Bual kan si. Si kan i lawm tuk. Kan theih ning ah a pa cu CJC pastor a si ti kan theih. I nang na umnak le Baptist Khrihfabu a si fawn i hihi zei ruang dah a si? Si, ka pa hi CJC a si i ka pa nih a ka chimh ning ah hin ka pa hi Baptist ah ka um bal lo tiah a ti. Ka pa hi CJC rak si hlan ah hin Sialam khuami si caah Methodist ah kan rak um bal a ti. Sialam cu Ṭio khap a si caah Mizoram lei in piantharnak a rak luh lio ah khan a rak um hmasa an rak si i cu ahcun kum li ka sia le pansawng ah kan pempi tikah khan ka nu le ka pa hi Mizo holh an thei i Mizo Baibal an i tlaih i Mizo hla cauk a rak hmangmi an si caah le pansawng kan phak lio ah hin 82 le pansawng kan phan i kan phak lio ah hin Hakha lei CJC a um lo. Um lo caah ka nu le ka pa hi Mizo lei CJC ah an i khawm i Mizo holh an hmang i Mizo hla an sak tikah kannih kan ngakchiat tein kha biakinn umnak kha va hlat tuk caah khan cun Mizo CD um kha kannih kan siarem lo caah kei ka ngakchiat tein Baptist ah Falam Baptist ah cun school kaimi ka si. Sunday school ka kai. Science lei in a hmaan kho maw? A dik kho maw ti kha an tah peng. An tah tikah tawinak kan chim ahcun anmah nih hin Baibal ca hi a palh maw palh lo ti bantuk kha khatlei kan chim cu an edit kan ti lai cu. An zumh khawhmi a um, an zumh khawh lomi a um. Cucaah cun kha bantuk kha an nih cun fimnak in an kawl tikah an uar cemmi cu lenglei ṭhanchonak kha si. Social gospel ti bantuk pawl kha. Cucaah cun fundamental nih cun Bible nih a ti bak cun Bible nih a ti ti bak si ko. Cucaah an cu Bible bak kha an i tlaih. Lenglei thil le science le ai kai le kai lo an chim lo. Bible nak kha proof nak ding caah kan lakmi si. Le Bible ning in ti cah te Bible ca nih zeitin dah zu a hmuh tiah cun Pathian nih Bible ca ah hin ṭha te zoh ahcun a thimmi hna sinah zu tong lo ding a cah tawn hna. Cucaah pakhat a ding lai lo ti si. Cun pakhat tawinak tein ka van leh ko lai ti. Tawinak tein van chim ka duhmi cu Solomon nih zeitindah ti tiah cun hrai chungah a um i van zoh tikah ṭhat dawh ngai a si ṭung nain a sivai cu rul sivai ping irh bantuk a simi zu wine kha na ding lai lo si lo a zoh hmanh na zoh lai lo ti. Cucaah cun pakhat ka van lan ṭhan ta lai i ngandamnak an ti si ahcun zumhnak a nei lomi nih cun an hman awk si ko e. Zumhnak cu an neih fam lo cu. Zumhnak a neimi Shadrach, Meshach, Abednego te hna cu Daniel te hna cu nan ngandamnak ding caah siangpahrang nih a sermi wine le sa nan ei lai ti cu. Kha Mizoram in Thantlang peng ah a rak luh caah piangthar timi Mizo holh kha kan rak i lakmi si. Kan Lai holh cun hrin ṭhan bak kha si ko. Le cucu hrin ṭhan timi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh bak nih a kan a chimmi ah kan thawk lai i Nicodemus sinah a chimmi si. mi zeihmanh hrin ṭhan an si lo ahcun a hal tikah mi zeihmanh ti le thlarau in a hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak a lut kho lai lo ti si. Cucu Nicodemus nih ai fian lo tikah zeitin a hrin ṭhan cu a si tiah a ti lio ah khan Jesuh nih a van chimmi zawn te kha tonnak kan chim lai i hrin ṭhan timi cu ti Moses nih rul cuk hma a tuarmi hna an damnak ding caah rul a rak tar i rul cuk hma a tuarmi hna nih an zo i an dam. Hrin ṭhan cu mah cucu si ti. Na ka chawnh cuahmah mi pa hi atu hi keimah hi ti. Moses nih a tar bantukin vailam ah an tar ve lai i rul cuk hma a tuarmi nih an zo an dam bantukin keimah a ka zummi paoh hi zungzal nun ah an hmu ve lai. Ai khat a ti. Cucaah Laimi nih hrin ṭhan timi kha valam maw mi kan theih ning ah a revival an rak tlaknak an lamnak vawlei bak kha an i ṭhuang ti si. Kha Mizoram ah thla an cam i Mizoram nih Pathian nih a rian kan fian khawh ti lo caah revival in kan ṭhang ko tiah thla an rak cam i an thlacamnak Pathian nih a leh i Mizoram ah a van tlun tikah pianthar ti si. Kha Thantlang peng ah a hong luh ṭhan tikah pianthar kan ti. Atu i ka van chimmi Khrihfa kha a hlan kan pupa hna cawlh i theng bak. Asinain a min men in an van kan hrin thluahmah tiah kannih cu nun thlen si ti loin kan nu le kan pa kan pi le kan pu Khrihfa an si ruang men i Khrihfa a si ve mi kan si. Thlennak um ti lo cu. Cucaah cun kha thlennak a um ti lo caah hrin ṭhannak in Pathian nih a van kan thlen ṭhan tikah kha a min men i Khrihfa sawsawh kan si cu nun thar kan neih lo ahcun hrin ṭhan si lo cu mu. A min men Jesuh va zumh sawh si cu a thlarau neih a si lo caah kha hrawng bak khan 1965 hrawng 70 hrawng ti ko sih kha bak khan pianthar timi biafang kha a hung um. Cu tikah kha thawngṭha a theimi kha an nun an i thlen a si ahcun hi ka lei a rak zum hmasami hna nun thlen he khan ai khat ko. Kha pianthar kan hman lo ruangah van an kai lai lo tiah ti khawh a si lo. Ti kha a biafang tu kha zumhnak neih timi le hrin ṭhan timi zong ai khat, Jesuh Khrih zumh timi zong kha ai khat ko. Mah belte kan van thleidan thiam dingmi cu atu ahcun an ti lungput khan a cu lungput kan nei dih. Cun a petu hna zong nih sitfei na tu ahcun Pathian nih thlawn chuah ṭhan lai ti phun khan banks investment phun khin dawh tu Pathian hi a biami kan tam tuk cang cu. Amah Pathian amah Pathian kha mu a nun neih ṭung lo in atu ka chimmi kha pakhat tein ka bia van sau deuh sual zong le ka van ruat thiam u law Crusade ka tuah lio ah pakhat nu a ra i a timi cu khual ka tlawn lai i ka khual tlawnnak i ka phurh dingmi hi te thil man tam ngai ting tampi man a si caah tlaihkhihnak ka ton sualnak hnga lo ding caah sitfek kan tuh tiah ting thum rak chuah bal. Evangelist ka caah cun ting thum cu tam ngai cu. Asinain zeidah na phurh tiah ka hal i a ka chim lo. Ka phurhmi kong na theih a hau lo. A hluannak ding caah thla thla cam si ko ti. Pathian kan herh ning kha si lo maw? A Pathian duh ṭung lo i a thil phurhmi tlaih lonak ding fang i phaisa i evangelist sin i Pathian umpinak cawk ai tim cu. Bible nih a duh bak lomi si. Bible ah kan hmuhmi si cu zeicahtiah Paul te hna nih khuaruahharnak kha Jesuh min an rak tuah kha an hmuh caah Philip te hna nih an rak i thawh ve zei rak ti ti ahcun kha khuachia ṭhual khawhnak kha ṭhawnnak kha phaisa in Peter te chan lio ah Paul chan lio ah a duh ve caah ani kha sipuai caah mu Jesuh min khuachia va ṭhawl i ṭhawlmi paohpaoh sinah khan phaisa hmuh ding cu kanmah zong nih zumhnak biakam tiah kan ti. Atu ka chim bantuk khan i kanmah zong nih atu ah khin 2010 kum ah khan Chin Evangelical Fellowship Director ka ṭuan lio ah Tahan ah Falam mi hna nih thlacamnak inn an nei, camping tuahnak caan ṭha an nei, Mizo zong an nei. Tahan lei ummi Laimi nih khan bukip fonh in kha bantuk tuah khawhnak kan neih ve lo caah zuri mi hna tuahnak ding caah tiah 2010 i conference CEF kum hratlinnak kan tuah lio ah zumhnak biakam kan tuahter ko hna. Kha kan miphun nih kan herhnak kan chim, pumpak sunparnak si lo. Zuding sa ei mi hna tam tuk mi hi zeitindah ta sen ṭha kan ngeih khawh lai ti kan ti caah zumhnak in nan i kam khawh zah bia i kam kan ti kan hne hna lo. Khakha Paul nih a chimmi si. Hnek chom in si hlah seh. Pathian le nangmah nih chim ding mu. Nangmah nih nai sian ning le nai thleh zah ning ti khan siseh ti si. Hmuh ṭhan ve ka hmuh ṭhan te lai ti va beisei lo khi si lo. Cucaah cun hi tluk i kan ram nih a herhmi caah hin zeizah dah kai tuah ka pek khawh ve lai ti kha kum khat chungah hi vial cu ka pek khawh ko lai tiah anmah le an ngamh zah te kha ka pek khawh lai ti an i zumhmi ah biakam an tuahmi kha sual lo. Kha sitfeih a si lo. Ka chimmi cu kan i tel khi si. Ngakṭah kan va bawmh hna khi si. Tahchunhnak ah ngakṭah ca zeizat na pek khawh lai ti kha si lo maw? Nek chom si bak dah seh ti. Zeicahtiah si mah lungtho sian zah te kha Laimi cu lungtho kan hman caah khan pini kan sawm so ka ra lai ka chim dang lai pakhat ra lai chim dang lai Kan i khat bak lai lo. A dil na sak hna kan si ko lai. Cucaah cun zeidah thlarau ah puitling ding cun zeidah kan herh ti cun nangmah nih zeitiang na Bible na rel ve? Zei Bible hi zeitin na hmu si lo maw? Mah kha lo Paul te nih chimmi kha si. Bereans khuami hna cu nannih khua nakin nan ṭhat an ṭhat deuhnak a um ti zeicahtiah thawngṭha kha an ngaih tikah Bible ca ning a si maw si lo ti kha Bible ca kha an kau le an zoh a ti bantuk khan Evangelist paoh chimmi kha kan pom dih ding si lo. Bible a si maw si lo ti kha nangmah le Pathian in na pehtlaihnak ah Bible ca tutan zong ka chim cem cu back to the Bible ti si cu mu. Bible ca in a kir lo paoh ahcun evangelist pakhat le pakhat zong kan bia ai khat lai lo i na kan zul cawk lai lo. Cucaah kanmah nih khan zeidah Bible nih a ti ti kha back to the Bible a ti lo ka si. Sia kan fiang ngaingai. A dang ah kan van len lai i pastor te hi Pathian chiti thuhmi an si dih maw? Minung nih thimmi le ṭuantermi zong an um kho ve ko tiah thlan a ruah. Pastor te hi Pathian chiti thuhmi kan si dih lo. Zeicahtiah chan tete hin a kal ning a um. Uar ruangah a ṭuanmi tampi an um. Pastor te hi mu. Zeicahtiah Laimi kan sining tein chim ko selaw kan va vat khawh tawk tein mu. A hlan ah cun an rak ti cu ralkap uar chan rak um cu Laimi kan tuanbia mu peh sawk deuh ko lai i 2004 ah Hakha ṭhangnak a tlung. Thawngzo group le CBF hmang in Pathian nih Hakha rak ṭhang a ti ko lai tawinak in. Cu lio ah cun Tluangzo group te hna si ah kanmah evangelist cio hna kan si ah mi hmai ah kan van dir i minung thong hmai te hna i bia kan chim ahcun mino lungthin ahcun kanmah bantuk si ve kan duh cang cu. Evangelist si ve ning law, pastor si ve ning law, anmah bantuk in minung zanga hmai ah thawngṭha ka chim ve lai ti kha kanmah an rak kan conglawmh bantuk an kan conglawmh ve rua ti khan ruah i chim duhmi cu lungthawh ruangah ai thawhmi tampi. Asinain an van vak i kha minung thong hmai cu chim hlah. Khuate in kal hmanh ah bia kan rak on piak ti hna lo chim. An ruahchan ning bantuk in mi nih an van cawisan ti hna lo tikah chiti thuhmi si lomi lungthawhnak ai thawhmi kha cu thla khat, thla hnih, thla thum an tlau dih. Nihin ni tiang ah zua ding ṭhan mi tam tuk. Kha lio caan i Lai Lai zate rak i vei i Bible ca te ai san i rak vak mi kha nihin ni ah zu inn ah hmuh ṭhan mi tam tuk an um. Kha chiti thuhmi rak si lo caah a si ti kha kan chim duhmi cu si. Ve a si lo ahcun teh nihin ramleng kan pastor tampi hi ram chungah ṭuan ciami evangelist hna tampi an um. Lekha pawl kha ram chung an ṭuan ciahmah ko buin Te cu an ṭuan cuahmah lio ah ram thumnak nih nan auh hna i pastor rak kan ṭuanpiak ve ko tiah ṭha tein nan cahmi hna an si ahcun si lo maw? Khrihfabu zong nih an ceih le dawh a ṭha ko tiah tiah an rat cu. Asinain atu kha bantuk si ṭung lo i Kawlram hmanh i pastor ṭuan a huam ti lo i a rami cu si lo maw? Ziah Kawlram ah cun pei ṭuan a huam lo le na chuah tak nan ti ko le nanmah zong si lo maw? Nanmah pawl zong si nan rak lak lam na ca khan zong. Minung kha kan um ve ti lo ca. Minung an um ve ti lo i nan lak hna ahcun soi ti hlah u. Cu biatak si. Nan nan lak cang hna ahcun si lo maw? Laimi cu lak la lak i lak hnu i soi ṭhan phung si lo. Cun nan soi ṭhan ding lengmang i nan lung a tlin lo ding ahcun zei ruang nan nan rak lak hna? Cucaah cun Paul nih Timote sinah zeitindah ti? Pathian rianṭuantu a si dingmi an lu cungah kut chuan i thla na campiak hna lai an ti. Na cam hlan ah hin ṭha tein khua ruat te. Cun pastor kan herh tuk ti sawh kha si lo cu thla cam u. Cucaah cun nan cam i hi pa hi cu atu ka van chimmi ah khan ram khatnak i a rami si zongah Delhi rami si zongah Malaysia rami si zongah Pathian nih chiti a thuh ko. Kan Khrihfabu caah a si nan ti ahcun thlacam bu tein la u ka chimmi ka si. Nan lak ahcun daw u. Pakhat te ka van nolh lai. Pathian rian ṭuantu lak lai ah hin a herh cemmi cu thlacam si. Nangmah le keimah chim lo Jesuh hmanh nih kum thum chung vawlei a len lioah a rian ṭuantu 12 a thim hna lai ah hin thi lo an va ton hlan lo paoh cu ṭuan si. Nawl ngeihnak kha a piu bak an nei. Cu pa nih crusade tuah zong a duh ve lomi hna va si i piangthar ve lomi pa tong hna si ahcun kha khua kha zeitluk in dah an chiat. Zeitluk in dah kha zeitin thlarau cu an i ṭhang khawh lai. Cucaah cun Lairam ah a rawk cem cu bang kha si. Ka thih hlan tiang pei ka ṭuan ko lai cu ti lungput an neih tikah an daithlan zongah poi an ti ti lo. Nawlneihnak paohpaoh kha anmah le ket lio tikah khan atu khi ka bia sual ha cang hlah seh law Laitlang lei tam tuk min pastor te ke pastor ka si mu pastor te tampi hi Tlak sa hun dawh kan hun cu. Thlen an kan duh zongah an kan thleng ngam ve ti lo cu. Cucaah cun Trump tuah lomi kha a poinak kha khat kha um ve. Pastor ṭha ai neihmi khua cu an van ṭha ko lai. Kha khatiang kha khatiang khan van dawhter mi lo te. Trump neih ter lo a poinak tampi um ve. Pakhat a pahnihnak ah Trump kan timi kha keimah nih ka hmuh ning ahcun fiang te kan thei hna lo caah khan keimah nih ka hmuh ning ahcun kum thum ṭuan sehlaw tahchunhnak ah te kum thum ṭuan sehlaw kum thum a dih in zoh ṭhan siseh tiah nan ti rua tiah ka ruah. Kum thum bak in a din lai ti hi nan timi si a si lo tiah ka ruah. Kum thum a ṭuan lai i ahcun si lo maw rian nan ṭuan ko lai an in thim ṭhan na si le nan ṭuan ṭhan ko lai te. Kha a pa tor va ṭuan ṭheng cu Pathian rian ṭuan si ṭung lo. Kan ah dang ah ṭuannak tampi a um. Amah belte tuan ah pakhat van langhter ka duhmi cu mah kha kum a van dih bak i an dihlak te i general meeting ah vote nan thlak ṭhan hna cu a ṭha lo ko tiah ka ruah. Cucaah kannih khi Malaysia lei kan chim ta lai i a ṭha a ṭha cem kan si lo maw? Malaysia lei zong khi kannih hi ṭam hnih kum hnih ṭam khan kan lak. Kum hnih ṭam khan an kan lak kan Kawlram kir ding kan si caah kan kum a dih tikah khan an ceih ve ko. Peh khawh zong a si. Kanmah a si ve lomi a ṭuanmi hna zong khi kum khat kum khat caan si. Asinain kum khat a dih tikah khin general pi nih nominate kan tuah ṭhan ti hna lo. Hihi tuan i kan pehter rih lai maw tiah kan ti caah khin kan i thim zong si lo. Kanmah OCC ah ECC ah peh ko seh tiah hnatlaknak kan nei i a nawl in kan nawl hna. Kha kum zong na kan peh piak rih ko lai tiah a nawl kan nawl hna i ka ṭan hna. General meeting pi a duh le duh lo vote thlu ti lamang cu Laimi lamang cu bia kan duh tuk hoi le maw? Meeting chung bia kha kan chuah le cangka te kan chim colh hna le duh le duh lo vote kan clear le anih nih khan duh lo hei ti bang kan chim te la khan pa to le Khrihfa pa kan lam ma khan voi nih lawng a chimmi pa nih cun zei khamnak kong ka chim manh lai. Cu voi li sermon cu tuak lo. Pastor sermon cu na cheu si cho. Na ji cheu kha voi li van phong lo. Pastor ka tuan ve ti le a tuannak chat ah kum khat chungah na zi pahnih lawng thawngṭha chim cu. Na zi pahnih cu sual kong na lim ṭung lo. Cucaah cun kha caah khan dawh atu Laimi kan boruak kha Doctrine zong kan i fiang lo, khamh kong zong kan i fiang lo, biapit nih zeidah a pom ti zong kan i fiang lo. Zeicahtiah pastor te nih khan kan hruaimi hna kha awareness kan pe kho hna lo. Ka doctrine zong ka funh kho hna lo. Cucaah cun a pastor te nih doctrine kan funh khawh ti hna lo tikah evangelist pakhat a ra le zarhkhat a caanmi tu nih khan member khan in lak khawh hna cu. Cu maw? A kha zei ruangah tiah pulpit kha pastor man a tlawm tuk. Tu ni ka van chimmi ka biathling te ka kir lai i zoh kan zoh hna i thlarau nih chiti a thuh ko tiah ka timi kha cu kan ṭuanter hna bak si. Mirang pawl cu zei ruang ah dah an felfai tuk? An pastor te nih dawh Bible study tuahpi hna cu. Kha lo maw? Tutan ah Genesis kan cawng lai. Tu thla cu Rome kan cawng lai an ti tikah khan an sermon tik zongah series bantukin an kalpi zei ti bang si le holh an in leh piak hna sizung ah an in zulh hna kha vialte kha pastor nih tlaih ding a si lo timi kha si ziah Pathian thluachuahnak ram kan um ko te si lo maw holh a lettu ding zong lakah pe ve ko hna ca secretary nih tlaih si seh tin zong ah mu asiloah ausi chung lo zong in a lengmi mino thiammi hna zong atu na van ti tikah cun ti dingmi caah cozah nih holh lettu a tuarmi nan nan ti lai cu khat khat cu Khrihfabu he ai partet lo si. Khrihfabu bak nih kan duh le lah kha zong te law kha bantuk rian kha tuanter hna law nan pastor te tam cem cu rian lo in chia hna law an rian biapi bik cu thlacam ba siseh. Silo anmah le Pathian an i pehtlaihnak kha siseh. Cucu dawh Khrihfabu dam lai cu. Atu hna cu nan lahkhah si lo maw? Pastor te nan pekmi hna lahkhah hi fa mi a kalmi hna lahkhah zan nan pe hna lo cu. Cu cu dawh he te khan an uk rih hna caah thu ka ti a thu tawk si dir ka ti a dir awk si hei ti kunum lo zong khan nan ruah ding si lo. A hlei cen case nan tlaihter chung hna paoh cu anmah le Pathian i pehtlaihnak caan an um lo. Cucaah cun kei nih ka kalpimi cu tuan i ka chimmi te kha si. Kan zo hna bak i Pathian nih chiti a thuh ko, a kan hruai kho ding a si ko tiah kan lakmi hna cu a zumh zong kan zumh bak hna ding si. Laimi cu pastor lak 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 i zumh zumh huaha ṭung lo i a phung si lo cu. Annih cu atu khi Mirang deuh pawl hna cu kan hngalh khawh tawk hna mu. An an zoh hna i an lak hna. Sifah ter an duh lo. Zeicahtiah pastor a sifah tuk ahcun si lo maw? A chungkhar a retheihnak ruangah khan chawva nih thi lai ti si ko. Pastor pa chawva i zumh awk a tlak lo ahcun Pathian bia thi thei lai lo ti si. Kan pastor pa nih Pathian biathli a theih lo ahcun pastor pa sung lo an ti. Pastor cu personal si. Pastor pi nih Pathian biathli theih ti lo cu ahodah sung? A hruaimi church member vialte nih Pathian biathli kan theih ti lo cu kan sung an ti. Cucaah cun pastor te kha nuam te le ṭha tein la kha pek ve hna cu. Cucaah cun anih cu herh si le company hna zong anmah nih an tuah piak ko hna cu Khrihfabu nih. Le a herhmi kha a zin hna cun lak ko lai cu mu. Kha bantuk ah a chungkhar zong ah nuam te khua an sakter hnu ahcun zeidang a tuak ti lo i amah le Pathian an i pehtlaihnak peng kha usa pek ve tikah pastor te nih khan Laitlang tluk evangelist tampi kan um lo cu. USA kan zoh u. Evangelist um lo cu. Zi an um ve lo an pastor te kha evangelist tluk bak in mi an cawm kho. Zeicahtiah Pathian an i pehtlaihnak kha a fian caah. Cucaah cun ka van chimmi te ah khan atu ah khan ti pastor te kan kong tim ko ma khan mu kha vial kha kan chim siseh la nan biahalnak chungah an lut lut lo dak cu ka hei ruah te. Si fiang tuk ko. I atu pakhat an van hal ṭhanmi cu Baptist Khrihfabu hi soisel a tong ngai. Hihi zei ruang bik ah dah a si? Khrihfabu cu ca hawi hmai ah a dirmi si cu a dang paoh hi hawi hnu a chuakmi an si. Cucaah cun a hmai a ummi cu a zoh cu. Cu maw na hnu i ummi pa khi a kong na ceih lo cu. Na hmai na hmuh khawhmi pa khi dawh a kong na ceih cu. Cucaah cun Khrihfabu dihlak nih hin an zohmi zei a si? An hmai ummi biapit kha zoh si. An zoh peng caah a tlamtlinnak zong an hmuh si lo maw? A tlamtlin lonak zong an hmuh cu. Ngai te cun minung hmurka va chim ko seh law Khrihfabu a hme a ngan ti cu Pathian hmai ah a um lai lo mu. Minung inn nambar in kan tuak caah khua pakhat ah inn sarih hrawnghrang a chim te Khrihfabu kha mi nih cu lo maw kan ngiathlai peng hna lo cu. Cucaah hmai ah a ummi pi kha an kan ngiathlai peng caah a kan soiselnak a si ti kha phan an theih bak mi si. Cun an kan soiselnak kha a si maw si lo timi kha kanmah biapi zong nih kan i zoh ding mi si cu. Cu lo maw soisel ding cu kan tam tuk ve cu. Kha tuan ka van chimmi kha kan pastor te zong si lo maw? Atu ah khin atu ah hin crusade hi Laitlang zong ah hin crusade hi an duh tuk. Baptist zong nih atu hi crusade tu hi kan duh tuk cang. Asinain kanmah Baptist pastor sawm siseh ti an si tikah Baptist chung pastor kut kan van i khiak hna i evangelist bu dang tluk in a kan hlip hna kho le thawngṭha a kan chim kho tu an um ti lo cu. Ka chim fiang thiam lai. Cu maw? Cu tikah cun Khrihfabu dang kan timi hna zei kan rel lomi hna khi an pastor te khi dawh crusade tuah a tuah kho tuk in um cu. Kha bantuk kan si tikah khan Baptist pastor cu piangthar nan thawng an kan ti zong ngaihchiat ding si lo. E ka si ve tak lo maw si lo maw? Kha kha kan i ruah bak dingmi kha si. Atu ah khin Gospel Baptist pawl khi an pastor te paohpaoh khi zarhkhat crusade kan tuah ti si lo si lo maw? E an ti lai. Ol zaang te an thawh lai i study tuah lem lo zong in an hngalh cia Pathian bia kha systematic te bak in zarhkhat an cawnpiak khawh dih lai. Kan nih cu kan sawm ve hna si lo maw? Commentary va lak ta lo le re le dot ti ti ta lo cu si lo maw? Ti ka ti bia si lo cu kan chim kho ve lo cu. Kha pawl nih an kan soi tikah khan si lo maw? An kan soinak kha an kan tinak kha kan thlalang a si awk si. Kan i zoh ve dingmi zong a si awk si. Kha doctor pipi kan man sawm nai ho khamnak kong hmanh ka chim bal lo ti hrawnghrang zetin na si khawh lo si lo mu. Kha bantuk a si tikah an kan soi tikah khan an mawh ve lo e. Amah belte cu a ngan cem kan si caah ni hmai a ummi kan si caah an van kan zoh caah an kan soi hrimhrim awk cu si ko ti kha pakhatnak kan theih dingmi si tiah ka ruah. Sinah ah kan van hlen lai i zei ruangah dah Pathian nih Abel raithawinak lawng a cohlan i Kain raithawinak a cohlan ve lo? Zei ruangah dah Pathian nih Abel, Abel raithawinak a cohlan i Kain raithawinak a cohlan ve lo timi hi Hebru dal khat chungah fiang tein a ṭial. Zumhnak tel loin tuahmi paohpaoh hi Pathian hmaiah zeihmanh cohlan khawh ding um lo. Van kan kai khawhnak ding zong zumhnak. Cucaah zumhnak lo cun Pathian lung ton khawh a si lo ti kha Hebru dal kha khan ṭha tein a ṭial. Cucaah rai an rak thawi lio ah hin Abel nih zumhnak in a thawi. Kain nih zumhnak na pe lo. Pakhatnak. Cucaah zumhnak tel lomi paohpaoh cu Pathian a cohlang lo. A pahnih an chim tawnmi cu sathi a tel zah ti si. Sathi cu khi sual ngaihthiamnak caah rak tuahmi a si caah ti kha si i kha cu mah le opinion cio in mu Jesuh Khrih hmuhsaknak a sinak cu kai fiang. Mah lio te Bible ah a fiang bakmi cu Abel nih zumhnak in a pek. Pakhatnak. A pahnihnak ah nawlbia vialte hi na Pathian cu na thinlung dihlak, na thazaang dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na fimnak dihlak in na dawt lai ti kha si. Cucaah cun thil nan rak pek tik zongah a ṭha bik nan pek lai ti si. Pathian kha a ca kha ṭha tein va rel hmanh law Abel nih cun a tuu a tuu hna lakah a thau thau le a ṭha ṭha a thim i zeidah a pek tiah cun zumhnak in a sa ṭhatnak bik bak kha pek ti. Kha fiang ti zumhnak lawng si lo a pek sawhsawh si lo a ṭhatnak bik bak a thau cem le a ṭhatnak bik sa bak kha a thim i Pathian a pek. Cucu Pathian nih a rak i ham bakmi si. Pakhat ah na chiah lai timi kha. Cun Kain nih cun zumhnak i a pek lo pinah ṭawan a pek cu. A thlai thar hna lak a ṭha cem zong a thim lo cu. Kha te kha kan buai tawn te khan mu fiang ko lo maw zumhnak in a pek caah a cohlan. Cu pin hmanh ah a ṭhatnak cem kha a pek. Cucu dawh Pathian nih a rak i ham ve cu. Cucaah zeizong vialte nakin keimah nan ka dawt bik lai. Na thazaang dihlak, na thinlung dihlak, na neihchiah dihlak, na ṭhawnnak dihlak timi te kha Kain nih a pek, Abel nih a pek caah a si. Timi te kha chim kan duh si. Si ahcun Pathian an chim na van chim chih ko nain Abel pek sathi kha an rak chim chih lengmang tikah kaan cu lo tho si i anih cu sathi nei ve lo caah khan a si ti kha si caah kha ai sa lo. Kha cu ai sa lo. Asiloah te Kain nih khan a pekmi ah khan a lo theipar ah khan a ṭha bik a pe lo ti bantuk Baibal ca fiang ṭial maw? A ṭha bik a pe lo ti maw? Si amah Kain nih a pekmi ah khan a ṭha bik ti a ṭha bik a pe lo ti a ṭial lo. Asinain a ṭha bik a pek ti um lo. Um lo caah si si cu pinah khan zumhnak ai tel ti lo caah zumhnak ai tel lo pinah a ṭha bik pe seh law si lo maw? Abel zong cu a ṭha bik a pek cu ṭial si cu. Zei ruang Abel nih a ṭha bik a pek ti cu ṭial. Kain nih cun a pe ve lo ti kho si cu. Chim fiang te ko maw? Cucaah cun pakhatnak ah zumhnak a si. Sathi ai tel lomi paohpaoh a cohlang lo ti ngah lo. Biakam thar lio ah thlai thar an pek ko te. Thlai thar ah sathi ai tel ṭung lo. Cu maw? Zumhnak in dawh an lo theipar ṭha kha an rak pek cu. Sathi ai tel lo paoh i Pathian a cohlan lo ding ahcun cu maw? Thlai thar kha sathi ai tel ṭung lo. An rak pekmi kha a cohlan ṭhiamṭhiam hna. A sathi le thi lo ah si lo. Zumhnak ah khan a si. Sathi na pek zongah si lo maw? Zumhnak ai tel lo ahcun si lo maw? Kain zong nih sathi pe selaw, tu pe selaw, zumhnak ai tel lo ahcun a cohlang hlei lo, a zumhnak kha si. Amah belte sathi cu Jesuh Khrih a va hmuhsak te nak lai ding le Jesuh thisen in kan sual a thian te lai nak ti hmuhsaknak a si ti cu hmaan. A tel lo ruangah cohlang lo ti kha cu Baibal ah si lo. Fiang ma? Eh, ka lawm. Season kan von lan ṭhan lai i micheu nih Bible hi tuanbia a si an ti. A ruang cu Kain kha a nau a thah i a va zamnak ah nupi a va ṭhi a ti caah midang an rak um cang tinak a si. Asia Evi le Adam hi ser hmasa bikmi an si taktak maw? Bible hi ṭha tein kan rel lo i ruahnak nei tein kan rel cu. Le atu i a haltu pa nih khin Bible ca ṭha tein a rel lo. Va rel te hmanh u. Kain nih a vah veihnak ah nupi a ṭhi ti lo cu. A ṭhi tiah kan rel peng cu. Kain nih a va vah veihnak ram ah a nupi kha hngalh ti si. A ṭhit chommi si lo. Ai zaangpi cangmi a nupi kha a hngalh tiah ṭial cu. Zei ruangah dah a hngalh ti cu ṭial. Kain tefa kong chim a duh caah. Fiang ko maw? Kain fa a nei ti chim duh ahcun zei na chim hau? A nupi chim hau cu. Cucaah a va vah veihnak ram ah Kain nih nupi ṭhit ti Baibal ah a um hrimhrim lo. A va vah veihnak ah a nupi kha Kain nih a hngalh i tefa an nei. Zei ruangah dah cucu chim? Si lo maw? Pathian nih hin te le fa hin line bak in a ṭhen. A ṭhenmi hna an si. Kain nih Abel a thah. Asinain Pathian nih Messiah khamhtu hi a thim lomi Kain line chuahter a tim lo. Kain tefa in mu. Cucaah cun Abel a thah hnu bak ah hin Seth a hrin ṭhan bak ko. A thim ṭhan cu line kha si cu an kalnak ding line kha a ho khoi ka line in dah Jesuh chuah te lai timi kha. Cucaah cun kha kha lio ah khan Bible ca ma kha chan lio ah khan khualipi hi tam tuk an dir cang. Abel sorry Adam nih Kain le Abel lawng fa nei hna lo. Tam tuk a neih hna. Aho kong hmanh a ṭial ti lo. Bible kha va rel hmanh u. Dal nga lai tam tuk cu. Adam tefa vialte mu. Zi a ṭial lo. Puan a va duhmi cu Kain le Abel. Aho lai dah Pathian nih a thim i aho lai dah Pathian nih a thim lo ti kha Bible nih a kalpi ti a si. A dang ah ka van lang thluahmah lai ka fiang khawh maw? Abraham nih fa pahnih lawng nei lo. Fiang ko lo maw? Nupi zong pahnih lawng a nei lo. Sarah a thih hnu na nupi ṭhit ṭhan. Kha lai kha an an puan auh ti lo cu. Zi a puan auh lo. Ha. Ismael cu thimmi lai a si lo i Isak lai lawng hi thimmi si. Isak hrinsor in Jesuh Khrih a chuak te lai timi line laknak dingah khan pahnih ah pakhat lam kha thim. Hlawtmi le thimmi. Ha. Isak nih fa pa zeidah dah nei? Tam tuk a nei lai. Si lo maw? Pa zeidah pun auh? Jakob le Esau. Esau cu thim lomi, Jakob cu thimmi. Jakob line Jesuh chuak te lai. Kha line chimnak ding caah khan mi tampi kha va ṭial ti lo. Cun pakhat kan hngalh dingmi cu Genesis a ṭialtu pa nih hin nihin ni a cang cuahmah mi kha present tense a ṭialmi si lo. Kum thong a liam hnu ah ti ko sih. Hnulei ah khin a hei khirh ṭhan i ṭialmi si. Ha. Tam tuk minung an um. Zeidah a langhter duh timi a pon auhmi te lawng kha ṭial lai. Tahchunhnak ka fian khawh nakhnga kan chungkhar kong hi kum 100 a tlin hnu ah ṭial ding, ṭial ding siseh law ka unau dihlak kong ṭial lai lo. Ka pa pastor a rak si caah Jubilee an tuahpiak tikah ka pa tuanbia ṭial ding ahcun si lo maw Pathian rian a ṭuannak kha puan an duh ahcun fale tampi kan neihmi lakah a lang cem ding cu keimah ka si lai. Zei ruangah ka pa hnuzultu ka si. Ka pa rian ṭuannak Pathian rian a hnuzultu ka si. Fa pahra ka nei lai. Pathian rian a ṭuanmi pa pa khan van van puan te ko lai ka fale lakah. Zeicahtiah zei hi dah puan an duh timi lai kha an lak ca khan a si ti kha kan fiang thiam maw? Cun sizung kan van lan ṭhan lai mu. Ka zawn ah hin Jesuh nih hrin ṭhan na si lo ahcun a ti i khatlei ah thlarau na co lo ahcun ti a si ve. Hrin ṭhan cu sual ngaihchih Jesuh kha bawi le khamhtu ah pom le cohlan a si ti a si fawn. Hrin ṭhan ko nain thlarau co lo khawh a si maw? Asiloah zeitik in dah thlarau kan co i zeitindah thlarau kan co bak ti kan i kan i theih khawh lai? Kan hlan mi hin tampi nih an chimmi ka zong ka theih ve i thlarau cu cu ai fiang mi Laimi tampi kan um te ka ruah le mah kha tin thla kan theih lai kan co ti kha kan tum sai te ka ruah. Sau deuh pi chim zong hau kho men te. Johan cakuat chungah a ṭialmi cu Pathian fa a simi cu na ti. Pathian fa a sinak kha amah tehte khaan khawh ti. A chungle hngalhternak nei ti. Nau a pawimi cu nau pawi sin i hngal cu. Si lo maw? Ka pawi ti chim hau lo cu. Caan ah pa le nau pawi na cu leng hlang ko cu. Cucaah cun amah belte cu Thiang Thlarau co ka ti hrin ṭhan kha ka van kir ta lai ti. Tuan i tuan i ka van chimmi te kha ka van kir ṭhan ta lai i hrin ṭhan tuan ah Nicodemus cungah Jesuh chim ka chim cang kha maw? Jesuh Khrih thisen nih Pa thinlung kan sual vialte a ṭawl dih. Kanmah kan thar hlan ah Pathian thinlung mi thar kan si hmasa. Cucaah cun Laimi nih hrin ṭhan kan tahnak kha cheuhra cheukhat pek hna si cu. Cucaah cawhra ka chimnak chim tawnmi hna kha si cu. Anih nu nakin anih pa hrin ṭhan deuh ti ti nan hmang cu. Hrin ṭhan a deuh a um lo. Thar le thar bak thar lo le thar lo bak si ko. Tangha cu on on bak on lo le sung bak si ko cu. On deuh zong um lo cu. Ka Laimi nih kan zei ah kan tuah deuh hrin ṭhan kan tahnak fung kha kan tahnak fung kha ze ṭhat le ṭhat lo kha hrin ṭhan ah kan tah cu. Cheuhra cheukhat pek le pek lo, thlacam le cam lo, pawl kha lam le lam lo, holh thei lo neih le nei lo ti vialte kha hrin ṭhan timi kan tah sual caah si cu. Baibal nih zei khi dah hrin ṭhan a ti? Kuat nih Korin dang ah cang 17 ah mi zeihmanh nih Khrih Jesuh he an i pehtlaih tikah cun thar a si. Si lo maw? Zeitik dah mi a thar? An i pehtlaih tikah aho he Khrih he Jesuh kan zumh cio ko timi hi Jesuh a thi ti cu kan zumh te. A zei zei na zum? Zumh timi hi si lo maw? Khrihfa nih kan zumh ti cu Jesuh Pathian fa si ti te kan zum ma zum. Cu hrin ṭhan si maw? Khuachia hmanh nih an zum. Zeitin nih chim kha mu? Jesuh Pathian fa a si ti hi khuachia nih an zum. A tho ṭhan ti hi khuachia nih an zum. Cu bantuk sawhsawh cu pei Laimi nih kan zumh ve ko cang si lo maw? Cucaah cun zumh hrinṭhan tuni kan chimmi zumhnak le hrinṭhan te pianthar te ai khat dih timi kha mu. Mah ka khan a zei cu dah hrinṭhan a si ti ahcun Adam i kan minung sinak vialte Jesuh nih a taksa in a phulh i vailamtahnak ah a khenh chih. Adam sual hrin ka sinak kha vailam ah khenh chih. Phum ti cu lang ti lo ding vawlei chimh si. Cucaah thlan ah a phum. Na sual le ka sual hi kanmah a lang peng rih cu. Khoika dah a lang ti lo. Pathian thinlung ah a lang ti lo. Zeiruang nan sualnak cu horha sanduh bang sen nan seh law horha bang ka ranter lai. Nangmah na sual a rang lo. Keimah ka sual a rang lo. Khoika dah sual a va ran? Pathian thinlung ah Jesuh thisen nih a ṭawl cang caah sual a rang. Ka sual ti lonak hi Pathian thinlung ah a si. Cucu zumhnak cu theihnak a ra cu. Cucu ka theih tikah Jesuh ka zumh timi khi Pathian fa si ka zumh ti lawng si lo cu. Ka sualnak Adam i ka sinak vialte kha ai hrawm dih i a thihnak ah ka thi ve. Mah ka chim lengmang cu. Laimi cu vailamtahnak chungah Jesuh lawng kan thihter ka timi cu caah. Jesuh lawng kan thihter le kan rai kan nung caah. Paul nih cun zei ti a thihnak kan thi ṭi. Mi vialte thihnak ding caah mi pakhat a thi i mi pakhat thihnak mi vialte an thi. Jesuh phum kha a kan phumnak si. Cucaah cun Jesuh Khrih thawhṭhannak a sual um ti lo. Cucaah cun Jesuh a nak in fei in an chum i ti le thi a luang. Thi lawng a luang lo cu ti a luan chih cu. Zei ruangah tiah cun thi cu pa lungthin i kan sual a thiantertu si. Nangmah lei ah keimah lei ah sual a thiam rih lo. Cucaah nifatin sualnak chungah kan um rih caah sualnak chung kan thian khawh nakhnga ti kan pek. Cu ti cu thlarau a si. Kha biatak le mu ti le thlarau. Kha cu cu thlarau cu cucaah cun zeidah hrin ṭhan a si tiah cun ka sualnak vialte Adam misual ka sual hrin ka sinak kha a thipi i Pathian thinlung ah misual ka si ti lo. Cu lo maw? Van ka kainak le ka ṭhatnak zeihmanh kai rih lo. Jesuh Khrih nih a ka tuahpiak cangmi le Jesuh nih thiam a ka coh cangnak hi kai rinh ti ka zumh si. Kha zumh man hi hrinhre in ta tam tuk cu mu. Mizo nih cun ring an ti cu. Ring ti Mizo nih ring ti cu rinh ti si cu. Tahchunhnak ah Mizo ka holh ah ka holh ahcun te a thawngṭha pa zanriah na chum cang maw ti kha Mizo kan kan hal ahcun thawngṭha pa zanriah i chum to em ka ti. Chum lo chaw ṭhing ka ring a ti cu. Ring ti cu zanriah ka chum lo rawl ṭhing kai rinh ti si. Ziah ai rinh cu lo maw? Rawl ṭhing a um caah zanriah chum hau loin ai rinh cu rawl ṭhing um lah sala zeidah hau lai? Chum a hau lai. Jesuh ah ka ring ti cu zei? Jesuh kai rinh. Keimah ten sual ka sual ah ka thih khawh lo caah Jesuh ka cai a thihnak khi a thihnak zong kai rinh. Ka fel khawh lo caah zei? Amah felnak kai rinh. Adam i ka sualnak vialte vailam ah a dong. Cucaah Jesuh tho ṭhan nun kha kai rinh kha khakha thlarau in kan hngalh kha hrin ṭhan si cu. Cucaah cun mi zeidah mithar a si i Khrih he ai pehtlaimi paoh sual ruang i minung thlarau le Pathian thlarau ai ṭhen cangmi kha mah kha zumhnak in kan hngalh kan cohlan ni bakin Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh ṭhan tikah bawmhnak rian maw Pathian khi Abba ka pa tiah auh khawhnak nawl kan pe. Abba ka pa ti khi Baibal ah voi thum lang. Kha. Cucu atu khi kan Lai Baibal nih leh tikah khan Abba timi te kha khi an phim sual i ka pa ka pa ti an ti. Khikhi Baibal ca version ṭha deuh nih cun leh an duh lo. Baibal ca hin leh an duh lomi khi leh an duh lomi timi cu kan leh tik i a sullam a tlau tawnmi um ti si. Tahchunhnak ah baptisma ti bantuk, Satan ti bantuk, Hallelujah ti bantuk atu ka chim pawl kha Abba ka pa ti bantuk pawl khi a hleice King James Version a letmi lawng nih cun nan let lo ti si. Zeicahtiah Abba ti ka sullam nei cu Kawl Baibal khan an let lo an bah tiah an ṭial bak ko aw chuah in. Zeicahtiah Laimi cu ka pa ei zong ka pa tiah ka cu ka pa nau zong ka pa ka pa ṭhi a simi paoh padang ka pa tiah ka ti. Khual rak um hna seh law ka auhmi hna lakah aho thiam dah hringtu ka pa si thei lai lo. Cucaah mah kha Abba timi a original cu hringtu a pa lawng bak kha a fa nih hnauh ngai in papa tiah auh kha si ti si. Cucaah cun Paul te nih an theih cu. Cucaah Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh bak in Abba ka pa tiah Pathian kha auh khawhnak kan ngei. Cu Pathian fa kan si hmelchunhnak cu zeidah hrin ṭhan hmelchunhnak cu si te kan ti cu lo maw? A thlarau kan neih kha si. Cu thlarau a neimi tu cu lenglang ah a lang ve. Tu ka chim bantukin nau a pawimi hmanh lengah a lang. Lama mi cu a pian thar taktak ahcun si maw pakhatnak ai lawm hrimhrim lai. Kan leiba tlawm te le kan meh thiam hmanh ah si maw kan i lawm cu angki pakhat te nan ka cawk piak hmanh ah ai lawm cu si maw cu vialte kan sual ngaihthiam a si i kan tuahsernak si bak lo in vancung khua a co ding kan si ti thlarau ai hngal ahcun si lo maw i lawm ti a hau lo ai lawm hrimhrim lai piangthar pakhat a le khana pakhat cu ai lawm lai pahnihnak a piangthar taktak mi nih cun Pathian bia tlaihchan lai Zeicah cu tluk i a kan dawtu Pathian kong cu si lo maw theih a duh peng lai cu piangthar ve ko ti si lo maw Pathian nih zong a tlaihchan lomi a lawm zong ai lawm lomi cu si lo maw a chungah Khrih a nun thlarau a nung taktak lo tinak si tahchunhnak ah mu nungak na si cu mu na ruat lo mu nungak na si lo mu na darling na uarmi nih caan kuatmi cu si lo maw zeitluk na rel rel nuam na ti voi sarih zong na nolh khawh men a kan dawtu kong thei cu nuam cem cu Nihin ni ah tlangval nih aho kong a theih duh cem? A dawtmi a nungak kong. Nungak nih aho kong a theih duh cem? A tlangval kong. Pathian dawtnak ai fiang taktak mi nih cu si lo maw? Zei kong dah theih kan duh cem ve lai? Pathian dawtnak kong. Pathian bia. Ai lawm lai, Pathian bia tlaihchan lai. Ka van lan deuh rih lai e, tlawmpal te. Cu Pathian bia a tlaihchan lawng si loin Pathian bia fian deuhnak nei lai. A pianthar hlan nakin. Kha fian thiam ti. A rak rel lengmang i a theih lomi zong kha a rel lengmang tikah fiannak a nei lai. Cucun mi nih an chimmi a ngaih tik zongah a pianthar hlan i a chim duhnak a rak theih lomi kha a chung a thlarau nih khan a chimh cang lai i fian deuhnak a nei lengmang lai. Sual bak ti lai lo ti si lo. Nikhat hnu nikhat sual tei duhnak a nei lai. Sual kal tak duhnak a nei lai. A chim lengmang kha duh paoh i din bui ka piangthar ko timi cu si lo maw? Ah, na cucaah cun kuat khat Johan dal dal thumnak ṭha ṭha kan tial cu mu. Sualnak a tuah pengmi nih cun Jesuh Khrih kha a hmuh zong a hmu bal lo i a hngalh zong a hngal bal lo. Pathian fa a si taktakmi cu a chungah Pathian thlaici kha nung. Cucaah cun mah kha kha piangthar ko zongah khan neih lo khawh a si. Zeicahtiah cun Pathian bia kan theihmi a tlawm tuk. Na theih fian lo cu fek tein zum khawh si lo cu. Cu lo maw? Cun theih fian ding cun zum kho ding cun Pathian bia kha ka chim lengmang mi back to the Bible ka ti lengmang mi kha Pathian bia khan si ti kha ai lawm lai si lo maw? Ai lawm hrimhrim lai. Pathian bia kong theih duhnak a nei lai. Sual huatnak na nei lai. Cucu tawinak cun lam le lam lo le holh thei lo holh thei lo kha cu holh thei lo hna kha cu Thiang Thlarau laksawng si lo maw? Fiang ko maw cu tiang cu halnak. A fiang ko. Na chimmi chungin fun ahcun hrin ṭhan ko bu zongah thlarau co lo khawh a si. Na si lo. Hrin ṭhan timi cu thlarau co bak kha si. Thlarau co bak kha si. Ti kha si. A fel ko zong thlarau a co lo tu kha cun a hrin ṭhan lo ti tu kha si. Si cun kan van lan ko la le zumtu nun hrin ṭhan nun timi cu thangṭhat nun an ngei ti lio ah thangṭhat nun a ngei ko nain a nun ah zumtu a sinak a lang kho bak ve lo mi an um tawn. Zei ruang bik ah dah a si an hrin ṭhan taktak lo tinak maw si hnga? An hrin ṭhan taktak lo ti kha cu a si theng lai lo. I minung hi mah le uar phun, mah le lung lungkal hoih hi kan nei cio. I pakhat te kan van fian khawh nak hnga ding caah atu scientist le psychology lei pawl zong nih khin zei ruang ah dah minung hi kan i rem khawh lo timi hi research an tuah. Kha kan bantuk tang la mu zei ruang ah dah kan i rem khawh lo ti cun an hmuhmi cu kan thinlung hi khi a khaan tampi um ti si. Luhmuh i khaan cu luhmuh i khaan a um i kha kha luhmuh i khaan kha khaan li tein kan va ṭhen la mu tampi in ṭhenmi si nain kan fian khawh nakhnga khaan li in kan ṭhenmi ah khan a khaan kha i ngaw dih cio seh law na thinlung luhmuh i khaan le ka thinlung ka muh ka luhmuh i khaan le thawngṭha pa luhmuh i khaan kha i ngaw dih seh law kan i rem dih lai. Khakha a bimi le a kaumi kan um ti si. Luhmuh i khan a bi tukmi cu si lo maw? Luhmuh i thiam ti lo su. Luhmuh i a thiam lomi pa kha luhmuh i a thiammi pa he khan kan i kom kho ti lo cu. Khakha luhmuh i a cheu cu luhmuh i khan kha a kau tuk an ti. Secret kha he bi tuk ti si. Lunghmui a kaumi paoh kha ai tlak tla khan mu. Lunghmui a van kau ca khan a paw khan secret khan cu secret khan kha va ei ca khan lunghmui khan kha a kau tuk i secret khan kha bi te. Cu pawl cu zeidah an huam te cun mi kong ceih an huam. Thil biathli an chim khi an chia kho lo. Meeting an tuah lai an tuah dih bak in patling pi si lo maw? Du bantukin meeting chung an chimmi vialte kha hawi sinah chim colh lai. A zei rua tiah a kau kek zia si. Chim cu kan uarmi khat lo. Kha kha a cheu cu lungmui an thiam lo tuk nain biathli khan a kau ve cu secret khan kha. Biathli ni sum kho bak. Chim lo ding timi cu chim bak lo. A hawi nih chim hlah an timi cu maw? E ti chim bak lo. Asinain an i tah cio tikah luhmuhzi khan a kau tukmi nih a bimi kha a tah i a tling ve hlei lo. Kha kha bantuk khan kan khan ai khat lo. Cucaah cun atu i ka van chimmi ah khan thangṭhat nun kha kokek sinak in hlasak a huam hrimhrimmi kan um. Cucun pa keimah zong hi Pathian nih a rak ka auhnak ah hin ka testimony ka chimmi ah khan nan theih ko lai i hla in a rak ka auhmi ka si. I lengkhawm hla an sakmi in Pathian nih a rak ka auhmi ka si. Cun ka kokek zia hrimhrim ah hla ka uar. Cucaah hla a uarmi pa kha ka hrin ṭhan tikah si lo maw thangṭhatnak sak i lam kha ka uar ṭhiamṭhiam. Cucaah thangṭhat nun kha kan hei kan ti lai cu. Asinain atu ka van chimmi te ah khan Pathian bia kha kan fuh panh ti lo tikah Pathian bia tlaihchannak kan neih lo ahcun kan Khrihfa nun a ṭhang kho ti lo. Pathian bia tu nih khan a kan nuamhter ti lo i a thangṭhatnak nun lawng nih khan a kan nuamhter tikah thlarau a nei lo ti khawh si lo. Thlarau a nei nain si lo maw thlarau ah a ṭhang ti lo. Bia ah a ṭhang kho ti lo. Cucaah a nun kha a dor zaw peng. Zeitik caan lawng ah dah ai nuam? Thangṭhat caan lawng ah ai nuam cang. Amah tein Baibal ca rel kho ti lo. Pathian bia a fiang kho ti lo. Cucaah anih caah cun thangṭhat lawnglawng a si cang. Atu ka chimmi te kha balancing hau cu Christian life hi mu. Cucaah cun Laitlang ah zeidah kan buai cem mah kha bak kha si. Hlimlamnak in a thomi hna nih khan va hlim le va lam lawng kha biapi tuk ah an chiah caah Pathian biatak an tlolh cu. Nai ka chim kha. Hotel van sak ahcun nazi pakhat cu lam kho cu. An van dir bak le thawngṭha a minute panga cu an hngilh dih cu. Pathian nih an ṭhan ti lo tikah khan thlarau i ṭhannak cu lam a si lo. Lam cu ci khat thazaang laknak si. Zeidah an bau ve tiah cun Pathian bia lei ṭhan khan bau. Thlarau an deih lo si loin an thlarau nun kha a ṭhang ti lo. Ṭhannak cem cu Pathian bia kha si. San Pathian bia a thei ngai ve ṭung i thangṭhat nun a nei lomi um khawh a si. Asinain thangṭhat nun a nei ṭung i thangṭhat i ai nuamh tluk te khan an cu Pathian nih theih khan ai nuam. Cucaah cun a zeidah ṭha deuh kan ti si ahcun cuaithlak awk cu um lo. A zeidah pumpak ṭhanchonak ṭha deuh cun Pathian bia kha si. Zeicahtiah Pathian bia i ṭhangmi cu amah te lawng a um zongah Baibal ca rel lai i thazaang a la kho peng. Cun sual teinak taktak hi lam a si lo. Sual teinak taktak hi Pathian bia si caah khan Pathian bia revival kha kan ram nih kan herh bak cu si. Thlarau cun nei ko ti kha mu. Cun kan van den lai i Laimi lakah gospel singer tete zong kan um ve cang va si kaw a cheu nih love song zong sak chih ding a si ko an ti ve. Nang nih teh zeitindah na hmuh? Love song hi maw sak bak ding si. A satu minung um awk si ka ti. Sak ti lo ding. Si, zeicahtiah Mizoram cu love song nih hin zeidah a dawhter tiah cun kan miphun a dawhter tu si le Laimi nih dawtnak kan neihmi nungak tlangval kan i dawtnak vialte kha Pathian hna nih langhter kho lo. Cucaah cun na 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 zong ah le hoi ka ṭial ko cu mu pastor ka si tampi nih ka ṭial awk si lo an ka ti ding ka theih cia. Zei ruang ah dah ka ṭial? Kan nunphung te kha tlau hlah seh. Mino nih ca rel deuh ve hna seh ti ka duh caah khan Malaysia kong te ka ṭialmi kha si mu. Le kha ka ṭial ruangah khan ka thlarau a dor zaw tiah kaa ruat bak lo. Chim duhmi cu ko lak zong hi an sak bak ve ding si. Asinain a sa dingmi minung an um awk si. Mizoram cu an min an van chim bak in lapsawng sa pa maw si gospel hla sami ti kan theih dih. Kha cu maw CFL minthang van ti ahcun lapsawng sa pa kha oh kha biasi kan van ti ahcun oh gospel a sami kha an an i dang bak cu. Kannih Laimi tu cu tuzan ah vailamtah um hlah sehlaw ti sak thaizan ah hi pa ṭha ka kut sung hau dah chia ko hnga ti hrum kan nun kha ai cawh polh tuk tikah khan kan hlasak zong a nung ti lo. Cucaah cun sak ve ding si lap song hi a satu minung an um awk a si. CBA nih retreat kan rak tuah lio ah Laimi hlasak thiam a min chim a ṭha lo kan sawm i kha Khrihfabu nih tuahmi aw CBA mino youth retreat Pathian bia bak in tuahmi ah kan sawmmi pa nih timi cu kei cu Pathian hla ka thiam lo ti a sik ko hna. Zia Pathian hla sak a thiam lo cu na sawm. Cu lo maw? A kaan dah kha ṭhen thiam hau cu. Cucaah an sak khi a sual bak lo. An sak awk a si ve ko. A satu minung um awk a si. Gospel a sa bak mi nih gospel bak sa hna seh. Love song a sa mi love song sa ve ko hna seh. Cawh hrup in sak phung a si lo ti kha a tawinak te fiang ko tiah ka ruah. Tu kan von lanh dingmi cu mi tampi nih tuchan ahcun civui ah zuamnak tuah ti lo ding an timi hi zeitindah na ruah? Zuamnak tuah hi hrin ṭhan le ṭhan lo hi ai seng tlai maw? Mi tampi nih an ti lawng si lo keimah bak zong ka ti ve kha. Nai zong ka chim ka mu. Zei ruangah dah civui kan rak timi kan tuahmi hi ka chimmi hi cu ka ngakchia tein pe a ṭhangmi ka si. Zuamnak a rak tam tuk tikah hin thawngṭha bia a biapi mi thawngṭha bia hi mi hlei ngang ka rak chim ti lo cu. Zuamnak nih a chuahpimi cu zei zuamnak paohpaoh nih a chuahpimi cu kei ka ṭhawng deuh, kei ka thiam deuh, nang na thiam lo deuh, kei ka cak deuh, nang na der deuh. Cu zuamnak si cu kha bak kha tam tuk kan luhter tikah si lo maw? A donghnak ah hlaremh kan i zuam i kan tam tuk cu laksawng an van pek bak i a la tu an i lawmh tuk lio ah ngaihchih an tam tuk cu kan thiam deuh ko nain bat a petu kha si lo maw anmah khua lei deuh si le hei ti rawh kan thlarau lei he ai pehtlaimi Khrihfa a simi nih civui kan zawh mi ah dawh lungawi a kirmi kan um bak lo cu laksawng hmu lo i ngaihchia a kirmi lawng te kan si kha zuamnak kan tuah dingmi ah khan caan zeizat remruam dah kan rak pek si lo maw a thla thlan rak sawk cu Bible vaccine zuamnak kan kan ngakchiat lio lam ahcun mu Bible acting la acting si rih cu kha hlaremh solo Bible hmanh ah solo ti bantuk quartet dot a tling kan civui kha Pathian bia theihnak si ti loin zuamnak lawng te kan kal tikah khani khan zeihmanh ṭhathnemnak thlarau lei ah a chuahpi lo. Cucaah cun atu khi cu tam deuh nih kan kalpi cangmi cu keimah zong siseh ti ka duhmi cu zuamnak hi cu tuah lo bak ah ṭha. Kan va tuah si hmanh ah solo hna cu poi lo e. Mu kan dah tam tuk i zuamnak va tuah i Pathian bia tu hna chim lo kha. Cucaah cun pakhatnak kan tuahmi cu Pathian bia bak kha si awk si. Le tu le bang ahcun khi tam deuh le bang nih cun khawmpi i civui i sermon te hna hmanh hi savo hoih i vai hoihnak cun ahodah Pathian nih a hman? Si lo maw? Aho hmurka dah mi nih an cohlan khawh ti kha tuak i speaker pakhat bak mun an hman cang cu. Kha bantuk khan kan tuah ding tu kha kan i ralrin thiam a hau tiah ka ruah. Thlarau le rau lo lei tu kha cu zuamnak tuk kan va tuah tikah cun thlarau lei thil cu va cawlcangh ko ṭha ṭha ti lo mu. Pian thar le thar lo tiang ah cu ai sai lem lo tiah ka ruah. Kan hman tu kha ralrin a hau ti kha ka chim duhmi cu si. Si. Cun atu an von halmi cu ramleng ah hin biaknak le community hi zeitindah kan pehtlaih kan pehtlaih kan pehtlaihter khawh hna lai timi si nangmah na hmuhmi. Biaknak le community te. Oh, mah hihi kan Laimi nih hin atu kan mifim thiam deuh hna zong nih si kho seh ti ka duh ngaimi cu zei ti si tiah cun gospel and culture timi hi mu gospel and culture timi hi ca zong kan ṭial piak thiam hna seh law cucun a ṭha hnga tiah ka ruah i community le kan Khrihfa kal ning hi ai khat lo tu kan ruah cu cucaah cu ai khat lo tu kan kalter ding a si lo tiah ka ruah le amah belte cu atuah community nih kan hman tawnmi thil hi kan Khrihfa phung he ai kalh maw? Khrihfa kan si caah community kan dirh zongah zei kan dirh zongah za ah 70 cu lo maw? Khrihfa kan si ti kha kan philh bak lo ding mi si. Cucaah kan tuahser ning zong kha Khrihfa style in a si awk si. Kha atu cu tahchunhnak ah community nih Chin Mita nih a tuah. Chin Mita nih a tuah zongah gospel culture a si caah Khrihfa kan si caah thlacamnak tein thawk seh. Chin Mita nih kha Pathian bia tawi te zong chimnak zong um seh si lo maw? Chin Mita nih zeitindah kan rak si lai mi zeitindah kan rak si ti kha ṭha tein chim seh law pastor te zong nih tlar viar hna seh. Ai dawh tuk te. Training si ṭung lo mu. Thlarau le rau lo atu cu kha bantuk kan van tuah bak tikah khan Hakha ah Chin Mita nih cu nan hmu bal ti lem lai lo i zeizat dah lam kam ah a ril mi um si lo maw? Chin Mita nih a kal ti bak ahcun thinlung a um cangmi cu zu a ding lai i putar putar ban tlai an lam lai ti bak kha si cang tikah khan kan Khrihfa sinak kha a mui a cuang kho ti lo. Cucaah cun ṭhen awk a ṭha lo. Zeitin kan ṭhen kan ṭhen thai bak la ti awk a ṭha lo. Kan ṭhen thai ahcun si lo maw? Kha community a ummi zong kha kanmah Khrihfabu chung minung ṭhiamṭhiam an si caah cucaah community hi a kal ve awk a si. An kalpi kan kalpi tikah hin Khrihfa kan sinak langhter dingin dawhcah deuh in kan kalpi awk a si ti kha atu ka nan tuah tik zongah te zeiman na tuah zongah kan Khrihfa sinak muihmai a langhter khotu community kha kan kal awk a si ko. Cucaah cun tu zongah nan van tuah lai le pastor te nih zei ruangah dah kan rat ngam ve ti lo tahchunhnak ah zu hna nan din an din pengmi hna lakah cun kan rat awk kha ai dawh ve ti lo cu kha bantuk in kan rat lo si ahcun community nih nan tuahmi zongah pastor te pali ngai in ṭhutpi hna seh lo si lo maw zeitluk in dah ai dawh a zohtu hna zong nih Khrihfa kan sinak kha an hmuh khawh lai ti ka ruahmi a si. Si. Kan vun peh ko lai i Laimi Khrihfa aa timi cheukhat nih a si lo bakmi Pathian rian chuankhan in pastor ka ṭuan, Khrihfa upa ka ṭuan i ka cawnpiak hna lioah an ka tlaih kan ti. Mah hi zeitindah na ruah? UNHCR zong ah teh an kan tlaih hna ti ti ahcun ti lih paohpaoh hi zei lih hmanh a ṭha lo. I pastor lawng hlah atu cu pastor man put au ca mu pastor lawng hlah Khrihfa upa lawng hlah lih paohpaoh cu zei bantuk lih hmanh a ṭha lo. Asinain fak tuk i kan kan ti ve tikah khan Pathian khamhnak ve le Pathian ṭhatnak ve kha thlau sual a fawi te. Lih chim lo ruang i van kai ding siseh law aho hmanh kan kai lai lo. Kan kan philh ve lo ding si mu. Lih chim lo ruang i van kai ding siseh law ahohmanh kan kai lai lo. Kan chim dih. Cucaah phungchimtu dal riat caang riatnak ah ahohmanh thi lo in um kho lai lo a ti. Raldohnak a tlun tikah a luat zong a luat kho lai lo i a thih ni zong a thawn kho fawn lai lo. A pehmi cu ahohmanh lihchimnak sal in luat khawh a si lo ti. Le pastor te kong va chim ca khan UN zong hei pehtlaih ca ti. Ka rak theih bal ve mi cu Malaysia UN an rak luh lio zongah Pathian rian ṭuan bak hna nih Bible ca bak hi an rak kauter hna ti so UN zongah ka va thei lo le mu. An rak kauter i Bible ca bak hin chiat an rak i ser. Siaser bia an i kam. Nan hmai i ka chimmi hi lih a si bak lo ti hi ti si kut rak thlir si ti si. Cu te hna cu a fak tuk cang cu. Amah belte khat ti a ti ruang a her a tlai lai ti khawh bak a si lo Pathian vel cu. Peter bak nih dawh i Pathian min chal in Jesuh a hlawt cu. A zultu na si ko ti lio ah Peter nih zei a ti? Nan chim ka, ka hngal lo ka chimmi hi ka lih ka chim si ahcun Pathian nih ka cungah chiat Peter hmanh mu. Cu asinain Peter cu aa ngaihchih tikah si lo maw? Aa ngaihchih tikah Pathian nih a cohlan i a hman ko cu. Cucaah pastor kan si ah Lai miphun aho kan si paoh ah UN ah kan chimmi lih hi kan si a fah tuk caah ram thumnak kal kan duh kan chim si ko lai. Kan i ngaihchih lo ahcun a theipar kan zun lai. Atu hmanh ah kan zun cuahmah cang cu. Vulei cung pi nih to tu hi Laimi hi mi lih chim an si ti atu hi ati man a pim cang lai mu. Lai zong ka chim kha. Australia tan zong ka luh bak ah to an ka hal colh. A ka ti colh bak mi cu Australia tanzung le US tanzung le Canada tanzung kan i tong i lih a chim cem hi Laimi nan si tiah proof kan tuah cang tiah Baram an ka ti cu mu. A ti rih mi cu ramdang ah a kal i a kir lo cem mi hi pastor nan si ti bak hmai chal bak in interview ka tuah lio ah a ka ti cu. Vulei cung pi nih hin Laimi hi lihchim ah an kan puh cang cu. Amah belte hell tlaknak a si lo. Hell tlaknak tu cu piangthar lo a si. Cucaah Pathian nawl kan theih ahcun kan lihchimmi ruangah hin kan i ngaihchih bak ding si. Cucaah kuat khat Johan nak kuat khat Johan dal khat cang le cang kua chimmi cu mi pakhat khat nih sual ka nei lo ti ahcun mi lihchim a si. Si lo maw? Cucaah cun sual kan nei dih. Zu in a sok lomi zong kan nei dih. Kan neihmi sual tu hi Pathian sinah kan i ngaihchih awk a si. Cun thluachuah dong ve ning ti kan duh ahcun kan chim ti awk a si lo tiah Salm chungah a ṭial. Salm 34 tang khan mu ka hawile mino le hna thluachuah hmuh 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 nan duh maw rau kan cawnpiak hna lai. Mi nih a nun chungah hin nun khuasau te le nun nuam te nung ve ning ti a duh ahcun a lih chim hmual a si ti. Cucaah UN lawng zong si lo nihin zong kan chim peng ahcun na fale ka fale zong nih theipar an zun te lai. Cucaah cun kan i ngaihchihnak langhternak ah si lo maw? Kanmah te zong pumpak zong rawl kan ulh i Pathian sinah sual sual kan i phuan ding si. Bawipa ka si fah caah ram thumnak kal ka duh caah ka chim lo dingmi ka rak chim sual si lo maw? Ka ngaithiam tiah Pathian sinah ngaithiam kan hal ding si. kan hal ahcun velngeitu Pathian si caah kan sualnak kha kan ngaihthiam lai i kan ton dingmi tluk dantatnak zong kan tonter lai lo ti kha Bible nih kan cawnpiakmi si. Si ahcun tuan deuh kan rak i halmi te ah khan Lai in a rak halmi an um caah kan van kir ṭhan lai i Kain nih a nupi a hngalh a ti tikah Baibal nih ser hmasa bikmi cu Adam le Evi an si a ti fawn i Kain a nupi hi miphun dang a si fawn. Miphun dang hlah, miphun dang hlah. Atu ka chimmi kha mah kha khan vulei cung khan minung tam tuk an um cang. Atu i miphun dang kan timi cu Genesis dal hlei khat ai thawkmi si. Si lo maw? Dal hran Babel lung an dawi hnu lawngah miphun timi holh dang kha ai ṭhen cu. Na dawi lengmang ahcun kala pa zong cu Adam ahcun kan kan i tong dih cu. Lama kha lio khan miphun dang an an um nai sai lo amah ti kha bak ah khan khualipi man a um cang. Ka chim duhmi cu khualipi man a um cang cu a tam tuk cang. Kha lio ah khan kum 800 an dam cu kum 900 an dam cu kum 40 nupi ṭhitter hna si lo maw nupi tam tuk neih khawh chan cu kha lio ah khan fa zeizat leng lawng ah an neih cang. Cucaah a donghnak ah Adam ah khan a dong ko. Miphun dang an um lo. Adam hrimthlak lo te si. An far la cio pei nak i ṭhit ko cu. Kha tu ka chimmi kha mu. A nupi a va ṭhit ti an ti sualmi kha a ṭhi hrim hrim lo ti kha kha kan ruah tawn caah khan mah hi pawl hi zei ruang ah ai thawk a dang biahalnak zong um te Zei ruangah dah ai thawk? Baibal ca a hmaan lo tiah a rak dohtu hna apologist kan ti le mu Baibal ca a hmaan ko tiah kan nih kan ṭanpi lio ah a hmaan lo titu zum lotu hna nih Baibal ca a hmaan lonak kha puai deuh an tuah i mi an cawnpiak hna. Khakha Khrihfa an kan dohnak si. Cucaah cun an timi vialte kha Baibal hin atu ah tam tuk cu ai kalh tiah kan ruah sualmi ai kalh lomi a tam tuk ti kha kan hngalh ding a si. A si ahcun atu a vun phitmi kha tampi a fiang lai ti zumhnak ka ngei. Atu lio te ah caan lakin thawng van thanh ṭhan ka duhmi cu hika live biahalnak kan nei pah in khan a zohtu nih rak hal khawh lengmang a si. A fawi biknak ahcun YouTube live kan rak thlahnak a link tangah khan nan rak halnak lai kan nawl hna. Atu cu biahalnak a dang ah kan van len lai i Isak i a fale pahnih thluachuah pek dingah an pahnih in pek ko loin Esau tu kha aa tinh. Baibal chungah cun nu le pa cu vawlei pathian an si, fale caah thluachuah pe khotu an si a ti fawn. Asiahcun fa pahnih pathum a ngeimi hna nih ka fa Bawipa nih thluachuah in pe ko seh kan timi hna khi fa upa ca lawng maw a si hnga? Khakha Baibal ca hi te atu ka chim lengmang bantuk Baibal ca hi thlarau thil a si i a tuanbia a dong lo. Kan theih peng dingmi cu Baibal ca hi Jakob le Esau hi Jakob le Esau a dang lo, a dong lo. Jesuh Khrih a dong peng lai. Biakam hlun hi biakam thar ah a fiang lai. Kha caah khan zeidah kan chim tu ti kha theih a hau. Kha tawinak te ka van chim lai. Baibal ca paohpaoh ah hin fa upa paohpaoh hi hlawt si. Fahniang nih thluachuah an hmuhmi tam tuk a um. Kha pakhat ka van langhter lai tawi ka van chimmi ah khan Kain le Abel aho na thim? Abel. Si lo maw? Kain a hlawt i Abel a thi cang hnu ah khan Kain chung khan van van thim ṭhan ding si ko cu a thim hlei lo cu line ka chimmi te kha mah kha khan a hung um ṭhan i kha Abraham nih fa pahnih nei. Pahnih peng kalter cu pahnih peng tampi nei ko cu ka chim pahnih a puan auh. Zeicahtiah miphun lai a kal lai caah khan Abraham nih pahnih a neih hna Ismael le Isak. Ismael hlawt a si i Isak thim a si. Isak nih fa pahnih neih ṭhan hna Jakob le Esau. Fa upa deuh Esau hlawt a si i Jakob a thim ṭhan. Kha Joseph nih fa pahnih neih Manasseh le Ephraim. Kha Manasseh hi fa upa deuh si. Zei ruangah dah atu i van halmi te ah khan upa deuh theng te kha thluachuah a pek timi khan phung Israel phung si. Israel phung nih fa upa paohpaoh hi pa le ro cotu rak thim si. Kha Laimi zong nih Lai phung te kan nei cu fanu nih ro co lo ti bantuk kan Lai phung kha kha phung ning te khan anih nih khan a rak pek. Asinain Pathian program nih chim duhmi neih caah tu ka chimmi kha zei ruang dah fa upa paohpaoh cu nawn an si i fahniang tu nih thluachuah an co ne. Si lo maw? A um tam tuk um cu. Biakam thar tiang hmanh ah fapa tlau pa kong ah unau pahnih cu cu a upa deuh ṭhiamṭhiam kha si lo maw? Velngeihnak chungah a lut lo i a niang deuh pa ṭhiamṭhiam lut cu. Hihi nih hin thlarau ah cawnpiak ding na nei ti kha pakhat ah kan philh bak lo ding mi si. Cucu zei ti ahcun tuani kan chim hrin ṭhan kong ka chimmi kha Adam hi hrin hmasa kan sinak sual hrin nih hin thlarau ro van lei thil a co kho lo. Cucaah sual hrin kan sinak si lo maw? Vailam ah a dongh hnu ah Khrih vailam ah hrin ṭhan kan sinak thlarau hrinmi tu nih khan a co lai ti kha pakhatnak thlarau lei a hmelchunhnak mu. Atu i an van chimmi te halnak kong si khan an halmi tu tu kha hi puan ka tuah deuh lai hi. Khati a ti tikah khan kan theih dingmi cu Esau nih hin thluachuah a co rua lo ti kan ruah cu. A co tuk. Lai cu Bible ca kha a dihlak pin kan rel ti lo i kan pehtonh ti lo tikah cang khat tete kan lak cu. Esau nih thluachuah a comi kan chim hna lai. Jakob a hung kir i an van i ton bang ah khan Jakob nih thluachuah tam tuk a u laksawng a pek cu. Kan thei dih kha mu. Esau nih a hmuh. An van i tong bak le Jakob nih dawh a u bak voi sarih biak cu. A biak i ka u hi tluk ka rak in hlen buin si lo maw? Ka sual bu in a ti le voi sarih a biak bak ah a u he an i kup bang in ṭap le kha vialte a hmai i saṭhil vialte kha te zei ca dah na ti ti le Jakob nih nangmah laksawng ca ka timi si ti. Esau nih zei a ti? A herh lo ti. Pathian nih thluachuah tam tuk a ka pek ve ti. Kannih cu Esau kha thluachuah dong lo ti kan ruah cu. Ka neih tuk ve ti. Tam tuk Pathian nih a ka pek ve ti. Kha ka van chim i fiang thiam ti. Kha tikah khan a pa nih zei ruangah dah upa cem ti ti ahcun anmah Judah phung kha si. Judah phung kal ding kha Laimi zong nih phung kan nei. Acan Pathian program tu si lo maw? Kha fadiang lei tu in thlarau lei hmelchunhnak a si caah biakam thar tiang i va dong ding do si cu taksa hrin hmasa mi le thlarau timi kha mu cu cu hrin ṭhan ti lengmang mi khan ai fun cu cucaah an tuanbia a dong lo. Khi ka lei ah hmelchunh duhmi le chim duhmi a nei. Cu atu i van puan mi te ah khan fale pathum pali a neimi hna nih si lo maw? Ka fa Bawipa nih thluachuahnak an pe seh kan timi kha si lo maw? Upa ca cem lawng ah maw si? Si nai sai hlah. An dihlak ca a si thluachuah cu. Amah belte cu Lai phung ning kan kal ahcun si lo maw? Fahniang nih co ti bantuk, upa nih co ti bantuk kha Lai phung ning tein um ve. A pa nih Jakob pek a rak timi kha duhdan le neih ca zong a si lo. Anmah le Judah phung ning tein a rak kal ve mi a si. Pathian program tu cu thlarau lei thil a si. Fiang kho ko hnga lo mu cu? Fiang kho, fiang kho. Kan von len sam ko la le tu biahalnak a rami cu UPC le Baptist doctrine kongah UPC nih zei bantuk thawngṭha chimthiam nan auh hna zongah an biafunnak le an lak duhmi cu Jesuh ah an fun ṭhiamṭhiam an ti. Pa hi a um set maw? Jesuh nih ka pa, ka pa a ti lengmangmi hi teh zeidah a si? A tawifiannak ahcun a tawifiannak in na ka leh khawh ahcun kaa lawm tuk ko hnga. Mah hihi ka zumhnak ah a ka dawn cemtu le i fiang lo ngaiin atu tiang a ka umtertu a si. Keimah min bakin nan ka halpiaknak lai kan nawl ko hna a ti caah hi biahalnak a tuahtu cu Bawi Lian Thawng Rachel pa a si. Eh, si. Eh, Trinity kong hi chimfian a har ngaimi thil a si. Asinain hngalhfian lo ahcun buai peng dingmi a si. I a tawinak tein Bible an ti caah mu tawi a tawinak tein ka chim lai i sernak Genesis dal khatnak kan kau bak lai i pathum rianṭuannak a lang colh lai. Kha kanmah bantuk minung kan ser hna lai. Mu mah kha ka van chim duhmi cu Pa Pathian nih ser Genesis in biathlam tiang a tawinak te ka van chim lai mu a tawinak te ti caah khan mah cu ahcun Genesis ti ahcun Pathian hi sertu si. Kan philh lo dingmi cu zeitik hmanh ah Pa Pathian le Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian hi an i khat bal lo. An rian zong hi ai dang bak. Genesis in biathlam tiang ah hin an i fon bal lo an rian hi. Pa nih nihin ni tiang a ṭuanmi rian a um. Jesuh nih nihin ni tiang a ṭuanmi rian a um. Thiang Thlarau nih nihin ni tiang a ṭuanmi rian a um. Pathian nih Genesis dal khatnak ah van le vawlei a ser tikah zeitindah a ser? Bia hmangin. Cu bia cu hodah si? Jesuh Khrih. Ha, fiang ti. A hmasa bik ah bia um, bia cu Pathian sinah um. Cu bia cu Pathian a si. Johan dal khatnak ah a hmasa bik in the beginning a thawk ṭhan ko cu. Mu. Cucaah cun pakhat te ka van fian ṭhan duh ding te cu atu i CACC nih Bible ca khi a hlan Mirang pawl kharson kan siangbawi pawl nih kan leh piakmi a hme te man chuah ṭhan hi ah mah khi zawn te khan a fiang ngaimi cu Johan dal khatnak te ah khin a hmasa kek hlan ah ti si a hmasa kek hlan ah ti cu a hmasa bik ser hlan ah hin Jesuh a um cang ti kha a fiantermi si a ṭha ngai cu atu kan la Bible a hmasa bik ah kan ti tikah khan Jesuh hrim kha thawknak a nei a lo cang cu a chim cu khi ba holh te ka ṭha mi cu a hmasa kek hlan ah ti caah zeihmanh ser a si hlan ah Jesuh hi a rak um cang ti kha chim duhmi si cucaah cun Jesuh hi biathlam chungah a min bak hi Pathian bia si Jesuh min hi Pathian bia ti si cu cu Pathian Pa Pathian nih Pa Pathian cu sertu si Zeizong vialte a ser ah zei aho thawng dah a ser? Jesuh thawng in. Bia in mu. Cu bia cu dah biakam thar ah ti sai cang cu. Cucaah sernak ram pathum an tel cu sertu Pathian Fapa Jesuh hmang in a ser. Zeizong vialte hi Kolosa dal khat ah chim ṭhan cu mu. Cu ahcun rilipi cungah cun thiang thlarau cu a cawlcang ti kha pathum mu. A cawlcang, a uk, power in a uk. Kha an pathum ten lang te. Kha ti bantuk te khan Pa Pathian i a rian hi zeidah a si ti ahcun a sermi minung vialte an herhmi pek si. Kawl a thleidang lo, Vai a thleidang lo, Laimi a kan thleidang lo. Mi vialte hi a sermi an si caah Pathian nih an herhmi paoh cu a pek dih hna. A sin i thla a cammi zong a pek hna, a cam lomi zong a pek ṭhiamṭhiam hna. A rian si, Pa Pathian rian. To ti kan chim ta lai. Lei kan thuannak ding caah, lo kan thlawhnak ding caah van ruah ti kan herh cu. A hngal lomi vai pawl zong pek hna cu. Cu lo maw? Kawl pawl zong pek hna cu. Cu Pa Pathian cu thleidan a nei lo. Cucaah a rian cu Genesis in Biathlam tiang a rian cu minung a sermi hna minung nih an herhmi pek si. Kha pek a si caah si lo maw? Tuan ah ka van langhter lai. Fapa Jesuh Khrih kan pek. Mary pawchung i a chuah hlan i vulei ser hlan i ka pa na sin i ka neihmi sunparnak a ti lengmang mi kha mah kha kha tisa hung i cang. A hung i cang i Jesuh Khrih rian cu zei? Kei ka rian ngan bik cu ka pa nih a ka thlah hnawhchan rian lim kha ka pa sunparnak pek ti si. Jesuh a rian cu a pa nih a thlah hnawhchan rian lim. Pa Pathian cu petu si caah Fapa Jesuh bak a kan pek. Khamnak kan i ser khawh lo caah a kan serpiaktu dingah. Cucaah cun Jesuh a rian cu Fapa Jesuh a rian cu vawlei ah a hung bak i a pa nih a thlah hnawhchan rian lim a si. Rian lim a si caah vailamtahnak ah a lim cang. Tutan ah kan chimmi kha mu vailamtahnak thil pasarih chung chim cang a lim cang timi kha. A pa nih a thlah hnawhchan khamhnak vialte a lim dih cikcek. A rian ai lim dih hnuah ai lim cang a ti a thi. Thihnak in a tho ṭhan. Kha fapa ka donghter lai mu. Cu bak cun Jesuh nih a kan limpiak cangmi zong kha Thiang Thlarau bawmhnak tel lo cun kan fian khawh lai lo caah Thiang Thlarau ka Pa nih an thlah hnawh hna lai ti. Cu Thlarau cu nan co tikah an bawmh hna lai. Bawmtu Thiang Thlarau mu an cawnpiak hna lai, biatak chung an hruai hna lai. Kha vialte kha Thiang Thlarau rian si. Thiang Thlarau a rian cu zei? Mi bawmh, sual hngalhter, a ṭhawng lomi ṭhawnter, cawnpiak vialte mu a sau tuk lai caah an kal um ding fiang ti. Nihin ni tiang zongah kha rian kha an ṭuan peng. Jesuh hi atu ah hin a um sawhsawh lo. A pum in khoika dah um? Pa vorhlei kam ah a ṭhu. Steven lung in an cheh lai ah Steven nih zeidah cu lo maw? Pa vorhlei kam ah thirmi hmuh cu kha Jesuh hi nihin ni ah a ṭhu sawhsawh lo cu. Pa Pathian cu kan herhmi paoh kan pe peng tu si nihin ni tiang. Fapa Jesuh cu kan khamhnak ca i kan serpiaktu. Cucaah tu Jesuh zeidah tuah? Pa vorhlei kam ah a ṭhu i amah thisen thengte ai put i Pa Pathian sinah khamhnak tlangbawi rian kan ṭuanpiak rih. Thiamthiam ti Hebrew chung vialte khi. Cucaah cun ṭuan peng thang nih sual ka tuah tikah Jesuh a ṭhu sawhsawh lo ni ah hin zei ruang ah dah piangthar cang nih sual kan tuah tikah hell ah an tlak colh lo. Tlangbawi Jesuh kan nei. A tho ṭhanmi Jesuh kha zeidah ai ken amah thisen thengte ai put i Pathian ka pa Pathian ṭuan peng thang a piangthar hnu hi hell ah thlah hlah. Amah caah zungzal ka thlet cangmi ka thisen tiah Jesuh bak nih hin amah thisen ai put i pa sinah a kan nawlpiaktu hi kan nawlpiak cu nawlpiaktu kan daih ca daw tu kan tlak lo cu. Cucaah cun Thiang Thlarau cu zei a rian cu si lo maw? Sual hngalhter, mi bawm kha tuah ti hlah tiah sual a kan hngalhter i sual tei kho dingin Thiang Thlarau nih nihin ni tiang a kan bawmh rih. Cucaah atu zongah hin Jesuh Khrih hi Pa vorhlei kam ah a ṭhu. Kan ca hmanh ah a kan nawlpiak rih. Khakha Biakam Thar zongah mu a um peng mi kha si. Tipil a in lio zongah pathum lam cu van in aw an chawn. Cu maw amah tipil a ing. Thiang Thlarau hmelchunhnak a cungah ai fu kha. Kha bantuk ṭhiamṭhiam kha si. Cucaah cun vailamtah a thi zong kha ṭhiamṭhiam si ko si. A thimi kha Jesuh si lo maw? Van ah dawh a pa um caah ka pa a ti lengmang nak si. Ka thlarau kan chat a ti lengmang nak kha kha hnu ah Thiang Thlarau rianṭuannak kha ti te te khan um caah khan nihin ni tiang an rian hi zeitik hmanh ah ai fon bal lo. Pathian an sinak pakhat an si, an rianṭuannak ah an fon bal lo ti kha theih ding mi si. Jesuh kong cu tam cem kan chim lai te si lo zei ruangah a kan khamhtu si. Cun Jesuh kong kan chim tluk te hin Thiang Thlarau kong zong kan chim ding si. Laimi Thiang Thlarau hi power cu kan rel cu Pathian thil si lo kan thei ti lo cu. Cucaah cu tu ka chimmi te kha an i fon lo. Genesis in Bethlehem tiang Korin chung kan rel zongah Bethlehem kan rel zongah a donghnak lam ah cun Korin chungah zei ti ti ahcun sunparnak lianngannak a pekmi vialte kha Jesuh Khrih nih hin a pa ke tangah a chiah ṭhan lai. Cu hnu ahcun uknak vialte hi a pa sinah a chiah lai. Kha a um dih. Cucu tawinak in si ko lai tiah ka ruah. Si fiang ko. Kan i dinh hlan te ah pakhat te donghnak ka vun in hal ta lai i zaangfahnak tein James chung i zumhnak cu tuahsernak lo cun a thi timi hi rak ka fianh sehlaw kaa lawm ko hnga ti. Zumhnak cu tuahsernak lo in a thi timi hi te a lak kan palh tawn. Abraham i zumhnak kan pa bik si. Abraham zumhnak kan pa bik si caah James nih zeidah a ṭial tiah cun Paul nih tuahsernak in khamh kan si lo zumhnak in khamh kan si ti a ṭial te. James nih mi nih zumhnak ka nei ka nei ti sehlaw a tuahsernak lak ṭung lo ahcun zumhnak thi a si. Abraham zong zumhnak a nei le pei a tuahsernak in a fapa Isak Pathian sinah a pek le Pathian nih a cohlan kha. Fiang ti ka van nolh lai. James nih zeidah a chim? Na unau pakhat khat kha lum tein va um tiah na ti ṭung i puan na pek ṭung lo ahcun Silo puan a nei lomi cu zeitin a lum khawh lai kha zumhnak na neih ahcun na chimmi kha lum tein va um na ti ahcun zei na tuahsernak nih a zulh i puan na pek awk si ti si le a tawinak tein ka van chim si ahcun Jeim nih zeidah a chim mi nih zumhnak ka nei ka nei ti seh law a tuahsernak nih a zulh lo ahcun Baibal nih a chimmi zumhnak nung a nei lo ti chim duhmi si fiang thiam maw zumhnak nung a nei taktak mi nih cun tuah tiah kan fial hna lo zongah an tuahsernak ah a lang Noah zumhnak a nei lawng a saihnak ah a lang Abraham zumhnak a nei a fa a peknak ah a lang fiang ko ti zumhnak a neimi paoh nih cun an tuahsernak ah a lang ti kha James nih chimmi si nan kaan zumhnak ka nei ka nei nan ti i nan tuahser ṭung lo ahcun zumhnak nan nei taktak lo ti kha chim a chim duhmi si ha cucaah cun ka piangthar ka piangthar a ti ṭung i tulio holh kan chim ahcun ka piangthar ka piangthar a ti ṭung i zu zong a ding pengmi cu zei a piangthar taktak lo ka ti ve khan ai khat bak zen nih chimmi a tuahsernak lei ah vankai kha chim duhmi si hrimhrim lo Abraham zong zumhnak a neih caah a tuahsernak ah a langh bantuk in Zumhnak a nei taktakmi cu a tuahsernak ah a lang. Zumhnak ka nei ka nei a ti ṭung i a tuahsernak ah a langh lo ahcun cu zumhnak kam cu khuachia zong nih nei ve ko te. Vankainak zumhnak a nei taktak lo ti kha zei an chimmi a si. Si, a fiang tuk hringhran. Kan i lawm tuk i atu hi nazi pahnih luklak chung biaruahnak kan neih cang caah caan tawite minute tlawmpal te dinhnak kan van ngei ta lai i a kan zohtu zong nih lungsau in na kan hngahnak lai kan nawl hna. Chikkhat ah kan van kir ṭhan te lai kan i lawm. CNC rak kan lengmi nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Atu zong kan biahalnak kan von peh colh ko lai i biahalnak ah direct in kan lut colh ko la mu sia. Thopuai kong ah hin kan pi kan pu hna nih kum khat chung i a thimi vialte October thla an tho i mithi khua ah an kal caan a si an ti. Khuavang an ko, thi an tlawng, thlarau an au, rawl an hunh hna, zu an ding i darkhuang an tum i cucu thopuai timi cu a si. Baibal he zoh ahcun khuachia puai a si ko. Nang zeitindah na hmuh ve ning a si? Khrihfami nih kan tuah ding a si maw? Thopuai hi tuan i ka van chimmi te gospel and culture timi te kha ti mah kha khan ai pehtlai ngai ding kha si. Tuan ka chimmi bantuk khan cauk hna an ti ṭha tein kan pale nih hin kan tuahpiak khawhmi um hna sehla ṭha ngai i hi Khrihfa kan rak si hlan i kan rak tuahmi thopuai hi atu na van chimmi vialte kha thitlawn ti bantuk pawl le mithi rawl ti vialte kha a nungmi Pathian kan rak zumh hlan ah minung thlarau hi khoika dah a kal ti hmanh Laimi nih kan rak hngalh hlan ah kan rak tuahmi a si. Cucu atu Khrihfa kan si kan tuah hrimhrim ding a si lo. Asinain thopuai he a van i pehtlai vemi cu zei a si ti ahcun thopuai kan timi kha a hlan ah kan pipu nih khan an rak tuah. Acun thopuai hi Laimi nih kan kum relnak ah kan hman a si ahcun Lai kum rel si ke cu. Annih cu kum vialte thlaici in khan kum rak rel si tikah thlai a van thar dih i facang an van ṭuan dih te kha Laimi hna nih kum kan rak rel ning kan kum dong si tiah kan rak ti ve mi si caah khuado tiah Tidim le hei ti ko sih kan unau hna nih an tuah ve fang er puai ti bantuk ah an nei ve ko. Kha bantuk ah kan kum rel caan a si ahcun tahchunhnak ah atu hi vawlei cungpi nih hin kum a dih le dih lo hi Roman calendar kan i hrawm caah si lo maw? December kum dih i January kum thar. Cucu kan hman cio hna Khrihfa kan sinak in kan i nuam ngai. Kan Lai phung kha a tlau nakhnga lo Laimi nih zeitindah kum kan rak rel timi te kha kan fian khawh ve nakhnga ding caah gospel le culture timi ah khan kan culture a tlau nakhnga lo ding caah kan pu kan pa kan kan pa le hna nih thopuai kan tuah ko lai an ti si ahcun kan tuah ding kha Khrihfa sinak a langhter khotu puai siseh tiah Chinmin ta nih kan van chim bantuk te khan a mithi tlawn vialte kha tuah ti loin hihi kan Laimi nih kum kan rak rel caan a si caah Lai kan kum thar a si tiah ti sih law thlacamnak tein tuah si si lo maw? Cun fang kan rak neihmi vialte le kan thlaithar vialte kha thlaithar kan tuah ni si hi tiah ti seh law khanih khan dawh kan tefa hna kha khi kan culture kha chimh chimh hna lai cu. Cucaah cun Israel mi hna nih puai an neihmi vialte atu i tho puai te hna tuk muko tum puai ti bantuk lanhtak puai ti bantuk vialte khi puai pasarih a ngan an neihmi khi Pathian nih nan tuah ṭhan lai tiah Israel mi kha fial hna. Zei ruang ah dah a fial hna tiah cun sal nan rak tannak in an luattertu hna nan Pathian ka si ti hi nannih sal a tangmi cun nan theih asinain nan fale hna Kanaan ram i a chuakmi hna nih khan lanhtak puai nan tuah tikah hin a sullam nan thei ti lai lo ti a sullam an theih ti lai lo tikah puai nan tuah tikah an thei lai lo le an in hal hna lai ti ka pa zei ruang dah hi puai hi kan tuah zeidah sullam si tiah an in ti hna tikah a sullam nan van chimh te hna lai i ti kha Pathian ai tinh bakmi si. A donghnak lam ah cun Jesuh a tling. Cu va um rih seh culture lei va si ko caah khan cucaah tho puai timi hi a min kan thlaunak hnga lo kha kan culture kan kan kilvennak ah kan tuah awk si asinain kha zumtu kan si hlan i kan tuah ning kan si loin Khrihfa kan sinak langhternak le Pathian nih thlaithar a kan pek kan kumhlun kan kumthar a si ti hngalhnak ding caah cun program ser ding si. Cu tikah tuan i ka chim bantuk khan pastor te zong kan au hna seh i tel si thlacamnak tein thawk si si lo maw Pathian ṭhatnak kha rel rel ṭi si ti kha cu ka doh lo ṭha ko tiah ka ruah. A cu lo i kha bantuk i ti kha cu Khrihfa kan si hlan thil si caah tuah bak lo ding si ti kha Bible nih a khap si. Cuti si ahcun nangmah na hmuh ning ah zeitin thla kan tuah hnga tiah kan tuah ṭhat bik hnga tiah na ruah ning a tungtlang Tu ka hmuh ning te cu tho puai kha a puai pi in kum hlun ah kan tuah seh kum thar ah kan tuah seh kan ti si le Pathian ṭhatnak kan relnak ding siseh law kum hlun kum thar mu kan thlai thar vialte ti ko sih kan sianzah Pathian sin kan pek atu biakinn i khi thlai thar puai kan tuah bantuk khin mu khi bantuk khan Pathian ṭhatnak kan relnak le kan tuahnak siseh law kha kan tuahnak nih khan Khrihfa kan sinak muitlau lo ti khan a program tu kha cu a suaitu kan suai ko lai ti a caan hman ning tu kha cu tho puai kan tuahnak nih khan Khrihfa kan rak si hlan thil hngalhtertu si loin Khrihfa kan si cangnak le Pathian ṭhatnak a tingcotu kan sinak le Laimi kum hlun kum thar kan relnak hngalhtertu a si dingmi kha a biapi bik ah ka ruahmi cu a si. A si cun kan biahalnak a rak ca khan te kan van peh lai i Mathai thawngṭha pahra 34 37 chung i Jesuh nih a chimmi vawlei cungah dinnak tlunter awkah ka ra tiah ka ruat hlah u. Daihnak tlunter awkah tiah Luka 12 50 kha 53 ah a chimmi kha ka lung a fiang lo i zaangfah tein ka hrilhfiah kho hnga maw? Atu thangpuai he ai pehtlai si lo te biahalnak dang te biahalnak dang a ca khan kan rak chia rih selaw atu i a ran in a tuahmi hi kan lim hnu ah teh a lut ṭhan mi kha kan tikah ka lam kan tem colh lai. Nanmah nawl si ko ma cu nanmah nih nan tlaih rap si ca te atu i hi kai kan sual cangmi biahalnak um cangmi kha tuan te cu ṭin rak hal cangmi si tik khan hihi voikhat in kan lanhter lai i kha hnu hal ṭhanmi cu kan pe te lai ti si le ka leh kho ko. Atu a ten ko ti si le kha cun mah nawl ṭhiam si cun meh te lawng kan tel lai i a dang cu kan chiah cang la. Cucaah cun Bible ca hi ti atu ka chim lengmang mi Lai hi Laimi hi zei ruang ah dah Bible ca hi si lo maw? Zei ruang ah dah Bible ca hi kan tlau lengmang ti cu kan duhnak zawn te te lawng kan put lo cu. Put lo kan tuah tikah atu kha Bible cacang khat ṭih a nung bak mi cu evangelist cheukhat nih an i tlaih cu. Cucaah cun Jesuh zong nih remnak sertu in ka ra lo a ti ko le okay tahchunhnak ah mu na hlim na lammi na nu le na pa nih an in duh hna lo si ahcun si lo maw? Na nu le na pa nawl zong ngaih ding ti phun khan fak si kan lak tawn mi thil a si cu. Mathai nih hin zeidah a chim? Si lo maw? A Mathai ning pi nih hin zeidah a chim timi kha book study kan tuah bak hau mi si. Cucaah cun a contact khi kha kan thei tawn lo cu. Judah mi hna nih Jesuh hi siangpahrang tiah an cohlang lo. An cohlang lo i Mathai cu Judah mi hna sinah a ṭialtu si i Mathai a hmelchunhnak hi chiandeih si. Chiandeih cu siangpahrang si. Cucaah Mathai nih ai tinhmi cu Judah mi hna Messiah dang hngak hlah u. Vailam cung i nan khenhchihmi pa hi nan Messiah a si ti kha puan a tuah duh bakmi si. Cucaah a pakhatnak 70% kan theih dingmi cu Mathai cu Judah mi hna hna an i pehtlai peng ti kha kan theih colh dingmi si. Cu zawn te ahcun daihnak sertu dingah ka ra lo ti a ti. Zei ruangah? Jesuh cawnpiaknak a zummi le Jesuh a cohlang lomi kha si lo maw? An i ṭhen cang cu kha. Cucaah cun atu tiang zong amah kha harnak a van tlun ṭhan te tik zongah Jesuh Messiah a si ti a zummi le a zum lomi kha an i ṭhen ṭhiamṭhiam te lai. Khakha chungkhar kong ah si lo maw? U le nau kha piangthar le thar lo kan i ṭhen ai ti kha ai sai hrimhrim lo. Kan theih dingmi cu mu. Mah ah khan Judah mi hna le Jentail mi hna ṭhennak ding tiang le anmah Judah mi hna lakah zaruk tahchunhnak a thawk a lang deuh ka van chim si ahcun zaruk 66 a la vemi le a la lomi an i ṭhen te nak ding kong le tam cem cu caan donghnak kong ah tam cem a chim si Mathai kha mu. Cucaah cun zeidah kan rak sual tawn ti ahcun a dongh tiang zumh awk a tlakmi lawng nih khamhnak a hmuh lai timi te hna kha atu Mathai ta khan kan i lak so kan i lak tikah kan piangthar nan ti zongah a dongh tiang zumh awk nan tlak lo ahcun khamh nan si lai lo ti te hna khan lak cang cu. Kha Bible cacang nih khan mah kha a chim duhmi si maw? Si lo maw? Zeidah a dongh tiang zumh awk a tlakmi timi cu te cun hremnak a tlun te tikah kum sarih harsatnak a tlun tikah kha Jesuh cu Messiah a si tiah na zum maw ti lai i a zum lomi paoh nih zaruk 66 an i zum lai. A zummi paoh nih zum duh lai lo. Jesuh a zumh lo a zumh caah zaruk 66 la duh loin thih tiang zumh awk a tlakmi nih khamhnak a hmuh lai tiah Judah mi hna a timi hna kha nihin ni ah kannih atu ah kan chim caan a si lo. Atu cu zumhnak in khamhnak co caan si. Teminnak in khamhnak co caan si lo. Kha bantuk khan i ṭhennak a chimmi kha atu chungkhar sa ṭhennak kha a si hrimhrim lo. Amah Jesuh bak hi daihnak Pathian si cu. A min ah mu daihnak bawi si cu. Cucaah cun bu le bu ṭhennak ding le piangthar lo le piangthar bu kan i ṭhen lai ti sawhsawh nak khan Jesuh kha a ra hrimhrim lo ti kha. Cun kha Mathai a chimmi zong kha a contact a si hrimhrim lo ti kha fiang deuh i van chim ding ahcun Mathai kha a donghnak a hramthawk a dongh tiang kha zei tiang dah a chim ti kha a te sei deuh kan chim hang hnga. Le cu tiang ka chimmi cu fiang kho hnga deuh ma. Fiang fiang. Asiahcun a kan zohtu nan sinah thawngthanhnak chikkhat te van tuah ta ka duhmi cu atu bia kan i ruah cuahmah in live in biahalnak tete nan rak kan kuatmi kan hmuh caah pakhatnak bia kan i lawm tuk. Asinain belte in atu tuan deuh i a rak lut ciami biahalnak tu kha kan von hal hmasa lai i atu i live in nan rak halmi kha cu a hnu deuh ah kan rak hal te lai timi kha thawngthanhnak ka van in tuah hna. Lungsau tein na kan hngahnak lai zong kan sawm hna. Asiahcun hika biahalnak a um ciami ah kan van len lai i Matthai pang dal nga caang 40 le caang li ah nan ral va daw hna u timi cawnpiaknak kong kan hmuh. I asinain Pathian nih Satan hi dong ngei lo hell mei ah thlaknak in a timhtuahnak kong zong Baibal ah kan hmuh ṭhiamṭhiam. Hi nih a langhtermi cu Pathian nih a ral ngan bik a simi Satan cu a daw lo ti a fiang, cun a ngaithiam lo ti zong a fiang fawn. Cucaah amah Pathian hmanh nih a tuah khawh lomi cu zei ruangah dah tuah dingin a kan fial? Te. Nan ral va daw hna u ti Pathian nan chim duhmi cu Pathian nih a ralpa Satan zong a daw ve lo ti si te ko. Amah Pathian hmanh nih a dawt lo zei ruangah kan fial ti si te. Satan hi Lucifer a si lio ah vancung ah hin mu nawlbia a buar hmasa bik tu si. Cucaah cun minung kan timi cu will minung cu free will a neimi kan si. Pathian nih a rak ser lio ah hin atu ah hin minung kan pum ah hin ṭih a nung cemmi le a ṭha cem ṭungmi cu will kan neihmi a si. Duhtak kan neihmi khi mu. I thim khawhnak free will kan neihmi khi thim khawhnak thim lo khawhnak kan neihmi khi si. Cucu Pathian amah bantuk muisam keng in a rak kan sermi zong cu kan si cu. Cucaah cun Lucifer nih van ah Pathian nawl a buar tikah Pathian si ve ai tim cu. Si lo maw? Pathian si ve ai tim caah Pathian sinak a chuttu Lucifer kha Pathian nih a ngaithiam lo. Chim cu. Asinain Pathian nih a doh lo cu. Michael a dohter i vawlei an thlak a tawinak tein. Cucu zei ruang ah dah a ral kha a doh lo si lo maw? A duh thimnak kha amah Pathian bak kha a doh cang caah zeidang kong si lo Pathian bak se tim ve cu. Pathian pahnih um khawh si lo caah vawlei an thlak. Cucaah cun Pathian nih Lucifer a daw lo, a ral a daw lo ti kha kan ti khawh dingmi si lo. Zeicahtiah zeidang ral si lo. Pathian le Lucifer an i ralnak le atu Jesuh nih a kan fialmi ral timi kha ai dang tuk. Bible ca khan a ral ti lo kan ti caah cu cun an serhsattu hna kha ti zong si cu. An serhsattu hna kha si lo maw Khrihfa na si ruangah an hremtu pa zong kha a theih lo caah ngaithiam ko ti si. Va dawh. A piangthar tahchunhnak ah piangthar na si ruangah piangthar lo pa nih an nehsawhnak kha si lo maw va let hlah va dawh. Zeicahtiah dawtnak Pathian na chungah a nung. Cu nih cun a pianthar khawhnak hnga ding caah thla va campiak ti kha si. Satan cu amah duhnak in Pathian a doh cangmi pa kha si lo maw? Vulei a thlak cangmi kha zeitluk in thla campiak i dawt zongah zei ai ṭhu dingmi um ti lo. Kan nih a ral a timi tu kha cu khi tu kan chimmi kha cu cu kanmah a kan dohtu, a kan soiseltu Steven nih dawh zei zeitiang dah tuah amah a thattu hna lung in a cheptu hna bak ca thla cam cu ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti hmanh an hngal lo kha zei ruang ah dah Steven nih thla cam khawh vailam cung in ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo a titu Jesuh pei Steven chungah nung cu cucaah hika i ral a timi hi Satan le Pathian an i ralnak le Jesuh nih a chimmi nan ral va do hna a timi kha ai khat nai sai lo nangmah an hremtu hna zong kha va daw hna u timi kha chim ral hei ti khi cun Satan le Pathian i ralnak tiang le Jesuh chim bia kha cuai kan thlai a ṭha lo chimmi ka ti nangmah an hremtu hna tacun nangmah pastor kan thangchiat tu tampi ko cu kan i theih ko si lo maw huat ve ding a si lo an ca thlacam piak ding a si ti kha Jesuh nih kan cawnpiak mi si. Siahcun kan vun len lai i Galati dal li cang 22 ah Abraham nih fapa pahnih a ngeih hna, pakhat cu nu tak, pakhat cu salnu sinin hrinpiak a si timi kan hmuh. Cun Hebrew dal 11 cang 17 ahcun a fapa ngeihchunh te tiin kan hmuh i zeiruangah dah hi Baibal cacang pahnih ah hin fa pahnih ngeih le pakhat neih kha a danter mu. A hal duh bikmi cu zei ruangah dah Hebrew 11 17 ah hin a nupi salnu he ngeihmi fa hi te a fa ah relh a si ve lo. Oh, khakha a tuan i ka van chimmi te kha Pathian nih Laimi na ṭhen ka timi te kha mu ai pehtlai viar cu kha. Cucaah cun Isak Isak a chuah lan ah hin Pathian nih Abraham cu fa kan pek lai tiah bia a kamh cu. Bia a kamh i asinain an zumh khawh lo caah a nupi Sarah cu sal sinah va it ko, nuphung ka thei ti lo tiah a ti. Minung tuaktan ding bakin Abraham nih fa a neih. Cu a neihmi kha Abraham fa cu si. Abraham fa si bak tu ah hin. Cucaah cun amah vialte cu Abraham nih khan Pathian sinah khan hi na tefa rocotu ka ti hna lai timi kha Ismael tefa kha Israel mi van ti te dingah khan Pathian nih a duh lo hrimhrim. Minung phung men in nan hrinmi si caah ka cohlang kho lo. Abraham tefa tiah mi nih an van auh te dingmi cu nangmah chungchuak nangmah bak nih Sarah he nan hrin ding Isak si te lai tiah a ti. Cucaah cun a duh lo i Abraham nih a nawl chih lengmang caah Pathian nih zei a ti? Na ka nawl chih lengmang caah ti. Ismael zong cu na fa cu pei si ve kham cu ti. Taksa mu. Na fa si ve ta thlok ka chuah lai ti. Ramlak la bantuk si lai ti. A tefa nan siangpahrang tampi ṭhawng nan chuak lai ti. An doh len hna zongah an kong an khiak kho lai lo ti. Nihin ni atu vawlei cung an kan buaipi cemtu atu kan buai cemmi ISIS pawl an si cu. An ṭhawng tuk ve cu. Kha Ishmael lai kan an si. Pathian thimmi lai an rak si lo caah khan Pathian nih thlarau lei ah Abraham tefa ti a pompiak duh hna lo. Taksa ahcun Abraham fa si ko. Cucaah cu ka chimmi kha si. Anmah pahnih lawng zong si lo, Abraham zong nih fa dang zong a neih rih ko hna cu. Hmelchunhnak te kha tu si no kha mu zei lai hin dah Pathian thimmi miphun, zei lai dah thim lomi miphun. An si caah khan zei ruangah dah Hebrew ah Pathian a fapa neih chun a ti ti ahcun Isak cu biakamnak in hrinmi Isak fapa neih chun si. Pathian biakam in hrinmi si caah Pathian nih thlarau lei in Isak hrinsor in Jesuh chuak te seh tiah Pathian nih a thimmi line cu Isak line kha si caah fapa neih chun timi si. Cutin kan van lan rih lai i Genesis dal khat cang 20 le cang sarih ah cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser hna, mipa le minu kha a ser hna ti kan hmuh. Cun Genesis dal hnih cang 20 le cang khat in cang 20 le cang hnih ah cun mipa ser dih hnu in minu a ser sinak kong kha a langhter. Zei ruangah dah ai dan? Dal kha dal hnih ti. Si. Pakhat ah khan a ser ṭi hna, pakhat ah khan pa a ser hmasa. A ser ṭi hna lo. Mah hihi atu ah hin khi big problem ah vawlei cung pi nih tu hi cat te a tim cu. A ca hi ṭha tein kan rel lai te. Genesis dal khatnak khan zeidah a chim? Pathian nih minu le mipa hi a ser hna ti kha a chimmi si. Kan fian khawhnak kha introduction ti ko sih. A ser hna ti vel kha a chim. Dal hnihnak ah zeidah a pe? Zeitindah a ser ti kha pemi si. Fiang ko lo maw? Dal khatnak cu a ser hna si cu. Ka fian khawhnak kha tin kan chim ta lai. Saya Tuan Peng Thang Australia a ra nan ti cu mu. Ka ratnak nan chim. Cunak in fiang deuh na van chim ding ahcun zei? Zeitindah a rat? Malaysia in maw a rat? Kawlram in dah a rat? Malaysia tanzung ah maw a luh? Kawlram tanzung ah thla van luh? Si lo maw? A ti sei cang cu. A voi khatnak cu a ra ti vel kha si cu. Ka rat ning kha a tangah a chim piak ṭhan mi si. Dal khatnak cu thawknak si cu. Dal kha dal hnihnak ba khan a ser hna ti nu le pa a ser hna. Nu zong Pathian ser, pa zong Pathian ser. Dal hnihnak ah zeitindah a ser hna ti kha a te sei chim cang cu. Mipa kha a lak i vawlei kha a ser hmasa. Cu hnu ah hngilh i nu kha ser. Minu zong Pathian ser, mipa zong Pathian ser. A ser ning kha dal khatnak cu instruction lawng si. A tang cu a body ser ning kha mu a van luhpi kan ti lai cu. Kha kan buai tawnnak si. Nai zong ah hihi kan i palh sual tawn caah Malaysia ah kanmah CCF ah thawngṭha chim mi doctor pakhat nih Pathian nih hin khi Adam a ser hmasa rua tiah nan ruah ti nan thei lo tuk ti phun khan NBA thawngṭha rak chim rua le ka Khrihfa pa pawl nih an ka hal ṭhan hi kong hi. Cucaah cun Bible ca hi amah lawng khan kalter phung si lo. Kha zong atu dal hnihnak a chim cu mu dal hnihnak a van chimmi bak kha dal thumnak ah a peh ṭhan rih ko lai. Minung cu zeitindah um timi kha dal thum dal linak ai peh thluahmah lai cu. Kha bantuk te khan khoika dah fiang te na lang Timote kuat khatnak dal hnih caang 14 nan rel a si ahcun thlen khawhmi cu Adam kha si ṭung lo. Nu Evi kha pei si le Pathian bia Pathian nawl zong a buar kha ser hmasami cu Adam a si tiah Timote kuat khatnak dal hnih caang 14 nan rel ahcun fiang tuk na lang. Kha caah khan kha Timote hna kan rel ti lo tikah doctor pakhat pi simi nih lo maw pulpit cung te hna kha tian chim tikah khan anmah te kha zong chiah cu mah zei ruang dah hi Bible ca nan rak rel rel ter lo ka ti hna le kan thei ve lo cu te ti caah ka chim cu kha bantuk khan thil kha kan fian lo mi thil si caah si. Fiang thiam ko lo maw? Zeitindah a ser ti a ser hna ti kha dal khatnak ah a chim. Zeitindah a ser kha thawngṭha pa cu fa a nei si lo maw? Cu voi khat ah cu zeitin thla nei ahodah a nupi si ti kha dawh dal hin ah cun chim ṭhan a hau cu kha buai ding um lo mi ai pehtlai mi a si. Kan van len colh ko la ti. Cawnpiaktu hna nih zei thil hmanh hi sertu loin a um kho lo an ti. Pathian hi a um hrimhrim ti tlaihtleng ah an hman ngai. Ka hal duhmi cu zei thil hmanh hi sertu loin a um khawh lo ahcun zeitindah Pathian hi sertu loin a um khawh ve? Ka te a tawi te ka leh la mu a biahalnak ding te bakin zeizong vialte hi sertu lo na um kho lo te. Zei ruangah dah thil zeizong vialte hi sertu lo um kho lo. Zei ruangah dah Pathian cu sertu lo um khawh ne? Si lo maw? Pathian cu thil a si lo. Fiang maw? Pathian cu thil a si lo. Thil paohpaoh cu sertu in an um. Pathian cu thil rak si ve sala zei a sertu um ve lai. Pathian cu thil a si lo caah sertu nei lo ti kha tawinak te si ko. Si fiang tak. Kan van lan cham lai le Genesis sung nga hlei thum ah khan Kanaan ram ah khan an kalpi i Abraham nih Hit mipa Ephron sinin vuinak hmun ca a cawkmi vawlei Mamre in nichuahlei ah a um i Makpelah lo chung lungkua ah khan an vui, tiah a ṭial. Lamkaltu pasarih 15 16 ahcun Shekhan ah Hamor miphun hna thlan ah vui a si, a ti. Mah hi hmun hmunhma dangpi a si. Zeiruangah dah Jacob vuinak hi ai dan? Ai dannak zawn ka ti. Mah kha atu Bible kha bantuk kan rel tikah khan kan theih hnga hau ngaimi cu atu kan chim cangmi kha Bible background te pawl kha mu. Cucun pakhatnak ah anmah Israel mi hna an geography zong kan theih hau cu. An ram thil sining kha ti kha kan tlaih thiam lo a si ahcun Bible he ai kalh rua tiah kan ruah lengmang. Le atu hin khoi ka te si ko ka lam anu atu ah khin a cungah ṭialmi cu Kanaan ram ah khan an kalpi i culam Kanaan ram si cu Abraham nih Hit mipa Ephron sinah vuinak hmun ca a cawk. Culam maw ho sinah dah cawk? Hit mipa Ephron sinah te a cawk. A cawkmi vulei Mamre i nichuahlei a ummi Mephelah lo chungah khan an vui. Culam maw an vuinak cu khoika lungkua ho sinah dah cawk? Ephron sinah. Culam maw cu khoika ram ah dah um? Kanaan ram ah. Man bak ti. Cucu a ho te thlan dah si? Culo maw? A cawkmi kha pumpak min si cu. Ephron pa ta si cu. Ephron zong kha Hamor miphun hna nih thlan an neihmi chungah thlan a rak nei ve mi si. Cu thlan kha culo maw a cawk tikah cu thlan ah cun an vui. A fiang bak. A cunglei nih hin pumpak a chimmi si. A ho sinah dah Abraham nih rak cawk? Pumpak sinah a cawk cu. Cu thlan mual cu a ho te miphun neihmi kha si. Hamor mi hna nih an rak neihmi ta si ti kha ai kha bantuk te khan tu hal lio lo ti Bible ca kha bantuk hi tam tuk a um 300 leng a um bantuk hi tahchunhnak ah kan fian khawhnak hnga ding caah Judah thihnak hi pahnih a um. Pakhat nih hrin ai awk hi kha Judah Iskariot hi mu hrin ai awk hi a thi. Pakhat nih a paw kek hi a thi. Lamkaltu Luke nih a ṭialmi le Matthai nih ṭialmi khat ti lo. Zeidah an puan auh duhmi um ti kan theih a hau. Judah cu thi ma thi bak he zeidah a si ahcun kha bantuk kha liberal pawl le Bible ca a zum lomi cheukhat nih kharhlainak ah nan Bible ca a palh ti phun an hman tawn si ka timi te kha mu mah kha kha ai dang hrimhrim lo. Tuani ka van chimmi te kha Judah nih Matthai nih Judah hi zei ruangah dah thingkung ah ai thlai ti a ṭial. Cu maw? Judah mi hna zumh ning ahcun thingkung thlaimi paoh cu chiatsermi an si. Kha thingkung cung thi cu a fak tuk cu ni caah cun. Cucaah Jesuh a zuartu pa hi Judah hi si lo maw? Chiatsermi a si caah thingkung bak ah ai thlai i a thi ti kha pun a ummi si. Ai thlai bak. Asinain Luke nih cun Jentail mi si Luke hi doctor a si. Luke nih a ṭial ve tikah zeidah a ṭial? Si lo maw? Jesuh a zuartu pa Judah hi si lo maw? Ai thlainak a ṭial ti lo. A tlak hnu kha ṭial cu. Zei ruangah? Laimi nih a si zongah thih tikah te rilke timi hi chiatserh bak an ruahmi cu. Kha bantuk phun khan a thihnak mual a fahnak kha an puan auh duhnak zong kha ai khat lo. Kha bantuk te kha Bible ca kha ai kalmi a lo ṭungmi kha ai kal lomi tampi. Joshua thihnak ah Joshua thihnak zong kha a um rih ṭhiamṭhiam. Bible ca ṭialmi kha Joshua thihnak kha pakhat nih a chimmi tlang le pakhat nih a chimmi tlang kha ai khat lo. Zeidah kan theih a hau? Ka van nolh ta rih lai. Kha bantuk Bible kha tam tuk caah khan a dang zong kan theih khawhnak hnga ding caah mu an halmi lawng si loin Joshua thihnak zong hmun hnih um ko lai. Kha kha zei si ti ahcun tahchunhnak kan fial khawhnak hnga mu. Zinghmuh tlang ah thi selaw, si lo maw? Mipa pakhat nih ca ṭial ahcun Joshua cu Zinghmuh tlang ah a thi. Vui. Ha, hman bak cu. Si lo maw? Pakhat nih a ṭial ahcun Zinghmuh tlang te lawng phun awk cu. Pakhat nih a ṭial lai Joshua cu si lo maw? Chin Pyine ah a thi. Si lo maw? Ai khat cu Zinghmuh tlang kha khoika dah um? Chin Pyine chungah. Kha si lo maw? Kha bantuk kha an puan auh ning zawn kha kan theihthiam lo ahcun a Bible ca kha a palh tawn rua tiah kan ruah tawnmi si. Tlang pakhat kan min sak hmanh ai khat lo cu. Tahchunhnak ah pakhat te kan fiang khawhnak hnga ding caah kan auh ning min zong kha ai dang tawnmi um i khi a cheu nih hmaihrem a ngan deuhmi khi tipi hmaihrem ti ca thawngṭha pan tipi hmaihrem an ti men lai. Hmaihrem ngan deuhmi khi vanzang tlang nih lungding hmaihrem an ti cu hmaihrem cio cio ka si lo maw? Min kan sakmi kha ai khat ti lo cu. Kan chimmi kha ai khat ko. Le a pakhatnak ah geography kha kan theih a hau ti. timi te kha si. Fiang maw chim cu? Fiang. Keimah hrim ka von i fiang lai. Ka van peh ṭhan lai i Pathian nih Adam cu Genesis del hnih cang 17 ah khan sihmanhsehlaw a ṭha le a ṭhalo hngalhnak pe khotu thingkung a tlai hi cu na ei lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai tiah ralrinnak a pek. Asinain Genesis del nga cang ah cun kum 930 a nung ti aa ṭial fawn. Zumlotu hna caah Pathian nih a biakam a let tinak ah chirhchannak caah lak khawh a si. Hi biahalnak hi tong usih law zeitindah kan leh lai? Bible hrilhfiah caan paohpaoh ahcun Bible calendar a um. Bible calendar hrilhfiah ning ahcun kum thong khat hi kum khat si. Kum khat hi Pathian caah si lo maw? Kha. Salm sawmkuanak dal linak ah, sorry, Salm 90 caang linak ah Pathian caah cun kum thong khat hi nikhat bak a si. Kha, cucu Pathian tahnak rel si cu. Cucaah cun kannih nih nikhat cu si lo maw? A tawi tuk cu. Pathian cu dong a nei ve lomi caan nih ukmi Pathian si lo caah si lo maw? Zungzal si cu. Zung kum thong khat cu zungzal a simi na tah ahcun a tawi tuk. Cucaah cun kha fiang deuh tein mu Peter kuatkhatnak dal thum caang riatnak ah chim ṭhan lai. Kuat hnihnak dal thum caang riatnak ah mu atu i sam sam ta te kha a van put mi si. Cucaah cun na ei ahcun zeiti na ei ni bak ah na thi lai. Nikhat na ei ah tahchun kan fiang ko nak hnga. Cawn nikhat ni na ei ahcun zei? Cawn nikhat ni chung bak na thi lai. Mai ko lo maw? Cu nikhat cu Pathian kum rel ah zeizat? Kum thong khat. Adam hi kum 9 le kum 30 a nung. Nikhat a nung maw? Nung hlah. Kha. A nun khu a sau cemmi hi ho? Methuselah. Kum 9 le kum 69 nung. Adam in hrinmi paohpaoh hi ahohmanh taksa zong in kum thong khat an nung lo. Zei ruangah kum thong khat nun a thiang lo. Kum thong khat an phak ahcun nikhat an nung cu. Cucaah na ei ni ah na thi lai timi kha zei? A ei ni a thi loin a thaizing ah a thi ti si lai cu. Pathian bia mu thlarau thil a si. Cucaah cun kha bantuk kan fian tawn lomi kha si. Fiang te? Fiang. Eh kai lawm fian ko ah te. A dang tu kan van kal la le Johan del sarih cang riat ah Jesuh nih puai ah cun nannih cu hung kal ko u, kei tu cu ka kal lai lo a ti. Johan del sarih cang hra ṭhiamṭhiam ah cun langhman tu in kal loin a thli tein a hung kal. Hihi lihchim a si ve hnga lo maw? Jesuh te. Laimi cu lih rang le lih dak nak an ṭhen le lih rang ma si ding ah tiang si te. Kha kha si kan puan auh tawnmi kha Bible ca kan rel tikah a hram thawn dongh tiang kan rel lai ka timi kha si. Zei ruangah dah Jesuh kha an fial lio ah kal lo? A ruang a um. Khakha a hmailei khan va rel hna hmanh seh law mu. A unau han an fial cu Pathian fa ka si na ti le si lo maw? Khuaruah na tuah le mi nih ka zum hna seh ti na duh an ti cu. Mi nih ka zum hna seh ti na duh ahcun mi tampi umnak ah te na kal le khuaruahhar na tuah le mi zumh dingin power na show ti kha si. Chim fiang fiang te. Power na neihnak zong cu mi tampi puai lio in va kal law va piah ngat atu lio kan chim ahcun zei vai caw ngia ca ti si cu cu nu mi cu Israel mi hna puai a ngan tuk lio te na kal le mipi hmuh hnga na khuaruahhar cu na tuah zumh na duh ahcun ti cu cun te an in zumh lai cu tiah popular si dingin Jesuh an fial. Jesuh nih a duh lo. Mah le mah popular siter kai tim lo ti si lo maw? Kha asinain zei ruang dah a thli tein a kal le kha puai kha a biapit tuk caah mipi theih hnga in si loin popular ding si loin a thli te ai tel ve ti man ka thei hna lah se tiah a thli tein a kal. Zei ruangah Thiang Thlarau an co te lai nak ding kong langhter a duh caah kha puai ni kha an i sarihnak ni ah kha an rak tuahmi ni donghnak bak ah Jesuh a dir zei ti ti halmi vialte ka sinah ra u nunnak ti kan pek hna lai. A thang a rel chih lai i John dal sarihnak ah khan zei ruangah dah cutin a chim ti cun Thiang Thlarau kha an sinah pek a si rih lo caah a si tiah John dal sarihnak kha peh lai. Fiang thiam ti zei ruangah dah kal lo mi hngan ah langsar dingin popularity si dingin an fial taksa sinak in a duh lo. Asinain zeinak khan a thli te khuaruahhar va tuah i si lo in si lo maw a pa nih a fianmi rian lim ding tu in a thli te na kalnak si ti kha si. Fiang. Cun hika ah Matthai dal nga cang 20 le cang hnih ah a u siseh a nau siseh mihrut a timi paoh cu hell mei chung i tlak awkah aa tlakmi nan si lai a ti. Asinain Jesuh zong nih Matthai dal 23 caang 17 ah mitcaw hrut hna, cun Luka chungah nan va hrut thiam dah timi bia a chim ve ko ṭung. Jesuh hi hell mei tlak awkah aa tlak ve lo maw? A timi hna kha a unau hna si lo. Fiang ma? A unau hna si lo. A timi hna kha Farasi mi hna an si. Jesuh unau cu hau amah a zummi hna kha. A tawi zong a si zong kha. Cun kan van len la le kuat khat Samuel dal 15 cang 11 ah Saul cu siangpahrang i ka rak ser caah hin kaa ngaichih a ti. Pathian cu zeizong te thil a ti khotu a si ahcun zei ruangah dah aa ngaichih dingmi thil cu a tuah? Saul kong ah ti mah hi kan Lai Bible ah hin Bible ti kan i tlaih i a hrilhfiahnak te pawl kha kan neih ve lo tikah khan ti ngaihchih timi kha khi atu minung kan i ngaihchih tu maw kan vai ngaihchih kan ruah tawn cu ngaihchih timi Saul kong lawng a si lo minung a rak ser hna lio bak khan si minung a ser hna i sual i an tluk hlan ah cun a zoh hna i a ṭha tuk e ti cu mu kha an van tluk bakin a ralpa zia kha minung ah a um tuk tikah khan Pathian a lung a fak ti si grief a man mirang holh ah khan rel man Saul zong cu zei ruangah dah a thim cu a ngaihchih si lo maw a lung a fak ti si ko cu zei ruangah Saul hi Pathian nih amah duh te thimmi si lo kan theih dingmi cu Israel mi hna kha Pathian nih a hruai hna ah khan tlangbawi hruai timh hna tlangbawi bak a hruai hna i asinain Israel mi nih zeidah an i palh ti ahcun an pawngkam ram kha an zoh an pawngkam ram kha an zoh i a ṭhangchomi ram ti ko seh an zoh tikah tlangbawi ai hruaimi pakhat hmanh an um lo an pawngkam ram kha zeidah an hruai siangpahrang in cucaah ṭhancho an duh ve kannih cu Pathian nih hin tlangbawi miphun in mu hruai ding in thimmi kan si ti an philh i an pawngkam sining ram kha an i cawn ve caah Samuel sinah zei an ti siangpahrang kan thim piak ti si siangpahrang kan duh ve tlangbawi hruai kan duh lo ti Samuel nih si lo nannih cu Israel mi cu Pathian thimmi nan si i siangpahrang in hruai timhmi nan si rih lo tlangbawi in hruai timhmi nan si ti a nawl hna an duh lo caah kan thim piak ko tiah anmah Israel duhnak bak an halmi si cu tikah Samuel thla cam i Pathian sinah a chim tawinak in Pathian nih Samuel na ngaihchia hlah nangmah an hlawt nangmah an in duh lo cu keimah an ka duh lo si an duh ning tein thim hna seh ti tikah khan minung anmah Israel mi duhnak bakin Saul he an rak thimmi si cucaah Pathian nawl a buar i a zulh lo tikah a tuah lo dingmi rai hna a thawi tikah Pathian nih khan Saul nih a tuahsermi cungah ka lung a fak e ti ka chimmi si hi vang ngaihchih pi ka si lo hi repent si lo grief timi si mu a mirang holh ah khan Mirang holh in cun a van fiang deuh ngai. Si cun kan van len la le ti fale hna hi zeitluk an sual ko zongah minung sinak hmanh in mei in khangh cu chim lo fak deuh sik hmanh ah kan thinlung a nuam ziar lo. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi Pathian nih a ka khamh ti zumh lo ruangah cun maw zungzal a hmun dingmi hremnak hell mei ah cun a kan thlak tak ko hnga. Aya tla ko lai te. Ka kha kan theih tawn lo mi cu dawtnak Pathian a si lawng hi kan chim tawn tikah dawtnak Pathian a sinak lei cun si lo maw hell mei hna um lo ding kan ruah cu. Hell hi Pathian nih minung ca sermi si lo. Atu ka chimmi a Pathian sinak a rak chut i van in Lucifer i a rak thlakmi hna ca sermi si. Asinain cu tluk i kan co dingmi hell a fah ca cun dawh si lo maw? Van kan kai khawh ṭhannak dingah hin Pathian nih zeihmanh a kan fial lo. Tuah zong kan fial lo. Ṭuan zong kan fial lo. A lak te bak in khamnak kan tuah piak. Fapa Jesuh bak in Vancung parnak a kal tak i Fapa Jesuh bak in khamnak a kan tuahpiak i cu hell cu kan tlak nak hnga lo ding caah si lo maw? A lak bak in khamnak a kan tuahpiak i a Fapa bak a kan pek i cu vialte Jesuh nih a kan tuahpiakmi zei kan rel lo a si ahcun kanmah caah sermi a si lo nain Lucifer ca i sermi ah khan kan kal ve ko lai. Hell kong tam cem a chimtu Jesuh si. Kan kal hrimhrim lai. Sual vialte lakah zumh lo cu ma sual mi te kan ruah. Sual vialte lakah a ngan bikmi sual cu zumh lo sual. Lainawng van in kai kho. Si lo maw? Moses lainawng a si. Nu i a tlumi sual van an kai kho. Zei bantuk sual a tuahmi zong van an kai kho dih. A kai kho lomi cu sual ngan cem a tuahmi cu zei? Zumh lo sual. A hme te nemmam lo zumh lo sual. Hell tlang tak tak si. Ngan cemmi sual si cu zumh lo sual hi. Pathian hmanh nih ngaithiam ko lo cu. Okay. Cutin kan van len la le Jesuh chuah ni le thih ni hi Baibal ah a um lo. Sihmanhsehlaw Rom mi hna nih nika an biakmi chuah ni he fonh in Christmas cu tuni tiangah Khrihfa he Khrihfa lo he vawlei pumpi in hman a si. Hihi kan tuah awk a si maw? Jesuh chuah ni hi vawlei ah um lo. A thih ni cu dawi khawh si ko lai. Chuah ni tu hi mu Christmas ni tu cu ai thup ti si. Le thil hi tampi hi hi vawlei cung mi zong nih theologian lei zong nih e lengmang mi thil si tikah Jesuh chuahnak hi kan van theih dingmi pakhat cu keimah pumpak kai hmuh ning ah mu cun tam deuh zawn an chimmi cu ani hi rak thei seh law ani bak hi a biami kan ti an ruah a chuah ni bak hi kan suloi tuk lai caah khan tucun Pathian nih a thu bia si ko la ti ruat mi um zeicahtiah a Bible ca hman dawh biami a biami kan kan um cang cu Moses nih a hmanmi ṭhiangṭhunh hman kha dawh a biami um cang cu chim duhmi cu mu a hmang a hmangtu Pathian si loin a hmanrua kha dawh sang pek tuk cang cu cucaah vulei ah a chuah hnawh chan si loin a chuah ni Christmas kha kan upat tuk lai tiah phan caah Pathian nih hin a thuhmi si ko lai tiah cheukhat nih an ruah. Bible ah um lomi mu. Le atu i kan chimmi te kha a chuah ni le thi ni um lo kan timi ah khan a thi ni tu cu Bible ca ṭha tein ṭial ko cu anmah Judah calendar in mu a khan dawi khawh si ko. A chuah ni tu ka fiang lomi si. Cucu Rom nih an sersommi si tiah ruahmi sersom si lo. Mah belte kan van theih dingmi te cu Rom siangpahrang pakhat ral a doh ding ral a doh ding tikah ka tei lai lo ka tei lai lo tiah ṭihnak an khah lio Pathian nih a mang ah thil a hmuhter i ral va do law na tei lai hi vailamtah tung hi vai put ti vailamtah tung kha ai put tikah a tei hi ral a ka teitertu hi vailamtah a si ti ka hngalh caah khan vailamtah hi zeidah a si ti tikah Khrihfa mi hna Jesuh thihnak Pathian hmelchunhnak a si ti ka hngalh. Tawinak tein mu. Mah kha bak khan a dihlak in Rom ukning kha Khrihfa an rak hruai zumh ning kha Rom ukning ah ṭachet hluat ah na hman. Cucaah Khrihfa mi hna an Pathian thih ni zong kha tu Sunday kan timi te pawl hna zong kha mu. Kawhhran in kha Sunday zong Sunday an rak tuahmi si Sunday ti cu nika Pathian biak ni si cu. Kha. Cucaah cu atu Sabbath pawl nan doh lengmang cang caah nika biak ni pei Pathian nan biak ko cu. Nika biak ni cu si ko lai e kan ni nih nika kan biak lo kan bia lo. Nika biak ni rak um hmasa cang cu. A rak um hmasa cang mi ka dawh Jesuh thawhṭhan ni si caah Khrihfa mi nih bia hna sih tiah kan ti ve mi si cu a ni ai ton bia si cu. Si lo maw? Kan biak ning kha ai khat lo. Cun Christmas timi zong cu si lo maw? A ni kha zei ni ah a chuak kan thei lo. Asinain zei ruang ah kan tuah? Jesuh hi vawlei a chuak bak. A chuak cu fiang cu si lo maw? Vawlei pi nih hngalh cu a chuak bak, a chuah ni kan thei lo. A chuak bak kan khamtu a chuak ti hngalhnak te ca kan tuahmi si. Amah belte kan tuah ning tu cu i ralrin a hau. Chim ta ka duh. Zeicahtiah phung sawhsawh puai sawhsawh in kan ruah tikah kan cai a chuakmi Jesuh tu dong ti loin mino hna nih puai tuah caan ah kan hman. Zudin caan ah vawlei cungpi ah hin January thla ah hin nau rawh tam cem ti si. Nau an hrawm ni. Nu paohpaoh nungak zong nih zei ruangah December thla dawh sual an tuah tawn cu. Vawlei cungah accident a tam cem caan hi December thla si tawn cu. Lainawn le tu sual a karh cem caan hi December thla si tawn cu. A kan tuah hnawh, a kan pek hnawh chan kan hman ti lo hi puai pakhat bantuk in kan hman caah kan hman ding tu hi cu kan i ralring bak ding si ka ti. Atu i kan hman ding Christmas kan hman ding cun kei zong hman lo poi ka ti lo. Sual a karh tuk cu. Sual tuahnak dawh kan rel cu buai a kan ruah cu. A kan pek hnawh chan hmanh kan hngal ti lo ti kha. Atu atu kha cu sual lo ee. Jesuh kan ca chuah ko ca mu. A chuah ni kha cu zei ni bak va si ko seh ca si lo mu. A chuah kan hngalhnak ah kan tuah mi si. Khati kan van tuah ve bak khan vawlei cung mi vialte nih Khrihfa mi hna Pathian chuah ni si an ti le zum lo tu hmanh ni si lo maw? Atu nan theih ka ka man hika cu Khrihfa ram vat vat ko si. Malaysia hmanh khi Khrihfa ram si lo cu. Cun Christmas lai ah cun zeitluk in dah an thinlung pan hlau ve. Times Square vialte si lo maw? Pavilion vialte an ṭam. Van zoh bak khin zeidah um colh. Eh, Jesuh vawlei ah chuah ni an hngalh ṭhan ve cu. Kha ṭha tuk ko tuah kha cu. Kan tuah ning belte kha cu a hmangtu kan sual caah kan i ralrin cu hau ko ti kan chim. Si, kan i lawm. A dang pakhat, ṭahnak le ngaihchiatnak um ti lonak vanram kan i ruahchan. Dawtmi innchungkhar hawikom hna hell meikang an tong ko lio ahcun vanram ah ṭap lo le ngaihchia loin maw um a si hnga? An tong ti kha nan philh la. An tak cu nan philh lai. Zeicahtiah vulei thil kha kan philh cang lai ti. Kan thei peng ti lai lo. Van lei thlarau pum kan si cang lai caah khan vancung na um lio ah ka naupa hell ah a tla ti kha na thei naisai ti lai lo. Vulei thil vialte kan philh lai. Kan philh lai timi te kha a theih lo caah a si. Bible um mi si. Fiang ma? Kan nun lio thil vialte hi kan philh dih lai. Na u na nau um ti lai lo, nu le va um ti lai lo. Jesuh chim si cu vancung na kai bu khan ka naupa hell ah a tla kho ti khan na thei peng naisai lai lo. Atu na theihnak cu vulei thil si. Hi vulei thil hi kan philh dih lai timi kha thlarau pum thlen kan si lai kan thei lai lo. Yang ka ma. Kan van leng cham la le a chia hi a ṭha hi kan tonmi paoh Pathian nih a rem a ti a si lai kan ti ko ṭung ahcun zeicahdah thlacam a herh? A chia le a ṭha kan tonmi vialte Pathian nih a rem a ti si lai ti hi kan palh mi si. Rom dal riatnak tak hin lak mi si lai ti ka ruah. Si ko hnga lo cu Rom Rom dal riatnak mu Pathian nih a dawtmi hna caah cun an tonmi thil kip hi a ṭha lei ah a merpiak hna ti kha an lak sual mi si. Kha evangelist Paul le thawngṭha chimtu tampi zong nih khan fak tuk in kan lak sual tikah mi thi lo dah an ton lio hna si lo maw? Thian ruat ti ngawt cu a si kho. Pathian nih a rem ruatmi hi si lo maw? A ru a rem ruatmi hmanh kan phak kho lo caan tam tuk. Zei ruangah minung kan sual ruangah kan tuhmi kan zunmi thil a tampi. Sikan kan neih lo ruangah si lo maw? Tuan ah kan thih caan zong um ko lai. Cucu amah belte cu khi khi Bible ca khi mu re ṭha te rel hau cu Pathian nih a ti amah a dawmi hna caah cun a ti. Amah a dawmi mikip cu lo. Cun Pathian fa dawt ka si ahcun ka tonmi thil kip hi ka ton cang hnu ah khin Pathian tu nih a ṭha lei ah a ka merpiak. Ka zawtnak zong kha si lo maw? Pathian nih a ṭha tiah ka zawtter si lo cu vulei si cu sikan ka nei lo ruang a zawt khawh si si lo maw? Ruah su lak a sau tuk kum ruang a zawt khawh si cu Pathian nih a ṭha tiah ka zawtter si lo cu kamah belte ka zawt hmanh ah khan Pathian fa dawt ka si ahcun ka zawtnak hmanh ah khan biathli ka ruah khawh si lo maw? Sikan na nei lo caah na zawt cu ti zong a ka ter khawh cu ka ton cangmi tu kha Pathian fa dawt ka si ahcun a ṭha lei ah a ka merpiak. Tahchunhnak ah Malaysia thong kan rak tlak hmanh kha si lo maw? Pathian fa dawt kan si ahcun si lo maw? Ha. Ram thumnak kan kal khawhnak tu hna Pathian a kan serpiak. Rian kha kan hmuh khawhnak tu hna Pathian a kan serpiak. A kan dawt cah kan ton cangmi tu ah khan a ṭha lei in a kan serpiak. Kan tonmi paoh kha Pathian nih a ṭha ti a kan thitermi a si naisai lo. Te kha mikip ca zong a si lo, amah a dawmi hna caah ti si. Fiang tuk hringhran. Kan van lun la le hi cu hot issue ngai si le pa le pa nu le nu i ṭhit um cu sual ah chiah a si. A si ahcun ziah homosexual si dingin Pathian nih a ser kun hna. Ai A biahalnak ai palh. Homosexual si dingin Pathian nih a ser kun hna an timi hi a ser hna lo. A ser hna lo ningin minung nih an hman tu si. Fiate maw? Zei ruang dah homosexual si dingin Pathian nih a ser hna tiah hal cu. Homosexual si dingin Pathian nih a ser hna lo. A ser hna lo ningin homosexual an hman ca tu khan sual a si. Noah chan lio i tiin a rak ṭawlnak kha a ruang si cu. Fiang deuh kan van chim si ahcun hi kong hi big issue ti bantuk te tam tuk chim hau lai caah khan kan caan zong tuk theng lai lo ti. Tawi tein ka van chim ta lai. A biahalnak hi palhmi cu zei ruangah dah Pathian nih homosexual si dingin a ser kun hna a ti cu. Homosexual si dingin a ser hna lo. Homosexual si dingin rak ser hna si lo maw? Sual si lai lo cu. A ser hna lo mi kha dah an tuah cu. Cu tu nih ka van chimmi te kha minung ah kan neihmi a sang bikmi cu duhthimnak a si ka timi kha sual i a tluk cang hnu ahcun Pathian nih a ser hnawhchan loin A duh thimnak kha Pathian a thim khawh tluk tein Pathian duh lomi zong a thim khawh. Cucaah Pathian nih a ser hna ning si loin homosexual an hman. Homosexual si tikah Pathian nih a ser hrimhrim hna lo. Pakhatnak te atu hi kan biahalmi chungah hin hi Bible a harsa ngaimi te pawl an tam tuk lo ti. Hi ai pehtlai pakhat te kan ven khawh nakhnga ding caah ka van chim ta lai. Genesis dal ruknak khi vawlei cungpi nih Bible harsa bak an chiahmi si. Zeiti Pathian fa hna nih Pathian fapa le hna nih khan minung fanu hna kan ṭhit ti cu kha Pathian fapa cu hodah an si? Si lo maw? Minung fanu cu hodah an si ti halnak suak te rua le kan ruah le a suak lo. Na tlawmpal te kan van tet ta le ka zawt ti ahhin kha i Pathian a ṭialmi te khi a hme si lai. Pathian fa timi khi. Pathian a nungmi Pathian kong a ṭial ahcun Bible ca paoh capital a hman lai cu. Khika zawn te phi a ṭialmi khi a hme si. Cucu zei vulei Pathian. A cheu nih an lak tawn i Seth tefa kha Pathian fa tiah auh si an ti cu ai sai lo. Seth tefa kha Pathian fa ti an si ahcun kha Pathian ṭialmi khi phi khi a ngan bak na ṭial lai capital ṭial lai. A nungmi Pathian ṭialnak paohpaoh ah capital phi si. Atu a ṭial a hmemi si cu. Pathian fa timi cu zei Lucifer hi Pathian si ne cu. Van ah Pathian si tim si lo maw? A si khawh lo caah van ah Pathian pahnih um khawh si lo. Vawlei a thlak. vulei pathian hi zei Satan atu Eminem te hna si lo maw atu vulei cung i rap hla a thiam bik mi hip hop si lo maw khi tluk mi na than mi khi zei ruangah I worship Satan ti pe tattoo suai ko cu chim duhmi cu vulei pathian si ve cucaah kha Pathian fa timi hna khi vancung ah sek a um lo cucu vancung mi hna hi karh zai dingin Pathian i sermi si lo a thiam ti karh zai dingin sermi an si lo sek tuah dingin sermi an si lo minung cu si lo maw homosexual ding a ser lo caah dawh karhzai kho dingin nu le nu pa le pa hman si lo nu le pa ai ton lawngah karhzai ding si cuti kha Pathian a rak ser hnawhchan si cu khakha vancung i a tlami pawl nih khan khuachia pawl nih minung hna sinah hin khuachia sinak an si an rak tuah ti si Hi Laimi kan tuanbia hmaan hna lo kan thei lo mu. Lasi he ai uarmi ti bantuk kan rak tam tuk cu khuacha fa pawl hi ti tiang khi khi chim duhmi cu a va hmaan le hmaan lo cu vum rih seh. Vancungmi nih kan Pathian nih hi tiang hi nan si lai ti a ser hna chan khan kar hlei a lammi kha Pathian nih dantat dingin thir cikcin a hren hna. Ti kha Peter sung kan hmuh cu mu. Khuachia paoh a hreng hna lo. Zeicah Pathian nih a sermi hna ri si loin minung he minung he sak a tuah a timi kha Pathian dah na hna ti cu kha caah khan dawh Genesis dal ruk i ti in Pathian a ṭawlnak hi pa le pa an sual i nu le nu an sual caah Pathian bak nih a ser hnawh chan ning si loin an hman caah vulei pi bak kha Noah chan lio ah ti na rak ṭawlnak si. Pathian nih homosexual si ding in a sal a sermi kha tefa karh ding si. Homosexual ahcun fa karh kho si lo te Pathian ser hnawhchan a si hrimhrim lo. Sual i kan tluk cang tu ah ser hnawhchan lo tun kan hman sualmi si. Fiang kho. Cuti si ahcun mah zawn te khan ti atu ah van theih thluahmah mi cu zan zong ah Ireland ah phunghram bak a fehter ding an timh i vawlei cung ram ah pakhatnak a tel ding ti phunghram bak fehter ding kha si. Cun US ah state sawmnga nih profit tuah lai ti tuk kha si cang. I kan hnu zong ah vei ah Presbyterian bak nih khan an phunghram ah right an ṭanh tuk nak khan an cohlan ti tiang kha si tikah kong ah hi pehtlai in Bible in siseh nangmah hmuh ning in Khrihfa kan ralrin awk tiah an ruahmi. A rawk cemmi cu politics si. Zei ruang ah dah homosexual hi atu US te pawl an si zongah bacteria an si zongah bacteria an duh lo na fa tuk a lang ve ko cu mu. US te zongah zei ruang ah dah atu hi an proof cang. Zei ruang ah dah tamara pawl nih an el ngam ti lo. A pommi an tam tuk caah mah hi kan pom lo a si ahcun si lo maw election ah ka tling lai lo ti an theih tuk vulei cungah a karh tuk cang caah khan Jesuh nih zei ti ka rat lai ahcun sual a karh lai ti cu cucaah cun ka rat te lai tikah cun Noah chan buan chuk cho bantuk kha a si te lai atu ka chim bakmi kha si cu Noah chan sual kha zei homosexual cucaah Jesuh nih a rak chim cia ka rat lai nak ni caan a naih tikah cun Noah buan chuk cho chan bantuk kha si lai vulei cu ai homosexual a karh tuk a pommi an tam tuk cang tikah an cu nei ngai taman si cu zei ruang ah dah American tamara ai thin nih doh ngam bak lo lo maw ka doh bak ti sala zei a pommi vialte nih me vote an pe ti lai lo an theih an nih caah cun president tamara an si khawhnak ding caah cun zeitluk in dah mipi sin vote ka hmuh khawh lai an rian bak si an nih an pom ruah kan nih Khrihfa sining in mu American film han nih pei pom ve ka ti ding a si nai sai lo chim duhmi kha Bible he ai kalh bak mi si cucaah cun American zong atu ah hin si lo maw Pathian a duh taktak mi hna nih cun an doh bak ko lai a min men Khrihfa si mi nih si lo maw vote a hmuhnak ding sawsawh si ahcun a pom thluahmah lai zeicah a pom deuh paoh le vote tam deuh hmuh lai vulei cungah kha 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 cang sa khan si an cu politics si Bible ca ai sai min si lo politics nih cun zeidah rian biapi amah tlin khawhnak ding le vote tampi hmuh khawhnak ding paoh a biapi mi si si ko lo ma Sinah dang ah kan len la le Eden dum ah cun tuu le chiandeih zong an tlong ṭi ti a si. A tlong ṭimi an si ko ahcun zeicah dah chiandeih nih ho a ngeih? Eden dum ah cun tuu le tuu le zei chiandeih zong an tlong ṭi sawsawh le an i seh ṭung lo ahcun zei lo hau hau a ngeih ti a hau kha hram ei da ding a nei si lo. Kha sual ruangah khan tu kha va sehmi si capo si lo hram ei dak ding a neimi a ha si a si ning te si le khoi ka tlin ṭhan lai Zion tlang a tlin ṭhan lai tu le chiandeih an tlong ṭi lai an seh lai lo rul le ngakchia zong an tlong ṭi lai zei ruangah sual a um ti lai lo sual a um hlan ahcun ho an nei an i seh lo Fiang te zei ruah dah seh sual a luh caah. Zei ruah dah kum thong a pennak Zion tlang ah cun si lo maw? Chindeih a ho bul lai lo cu. Hau lo cu mi sehnak si lo te si lo maw? Nan sual a um ti lo te kha sehtertu kha a um ti lo a um ti lo ahcun tu le chiandeih zong kha tlung ṭi ṭhan ko lai. Ho an ei lai, a ho nih zeidah ei lai, hram ei ve ko lai. Fiang maw? Si, fiang. Sunday school lei. Sunday school lei hal mi si si do si. Ka so ahin Hebrew del ruk cang li i a tlumi hna cu khamhnak chungah an kir kho ti lai lo timi kha zeidah a chim duhnak a si? Aho nih dah a tlumi cu khamhnak an kir kho ti lai lo tiah a ti. Mah dawh Laimi nih Baibal ca kan rel tikah hin kanmah kan ruah cia nak khin kan rel kan chuah tawn cu. Kha a ca bak khi ko. Nai zong voikhat te ka chim. Pathian nih minung lawng hi a kut in a kan ser tiah thawngṭha chimtu tampi zong kan chim sual tawn cu. Pathian nih minung minung a kut lawng minung kan ser lo. Saram zong a kut in a ser bak hna. Vulei bak in Genesis dal hi ca cang le kuan ah kan hmuh. Cucaah cawnnak voikhat ka chim cang kha. Minung nih five sense ayung nga pa nei. Saram zong nih ayung nga pa nei. Kha bantuk te khan atu ah khin a ṭialmi ca bak khi te ko khamhnak ti khi um lo. Hebrew Bible ca khin. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak chungah an kir ṭhan khawh lai ti si. Ngaihchihnak ti kan Bible nih a ṭial khomi kha a reltu nih khan zeitin kan rel? Zeitindah khamhnak ah an kir ṭhan khawh lai tiah kan rel peng cu zo na Bible ah khan khamhnak a si lo ngaihchihnak ah ti si. Pakhatnak ah philh lo ding mu. Le si ahcun Hebrew dal ruknak hi atu ka van chim lengmang mi kha kan duhnak caang tete lawng kan lak tikah khan ha a hleice in kham a tlau timi nih Bible cacang an i chirhchanh bak tu cu. Cucaah cun Hebrew hi Bible ca hi a relnak tawh a um. Ha atu ah kan theih bak ding cu Hebrew hi a relnak tawhfung na theih lo ahcun na buai peng lai. Pakhatnak, a pahnihnak Hebrew kong ka va chim ta lai. Hebrew cu catialtu Hebrew catialtu hi an thei lo. A cheu nih Paul si lai an ti, a cheu nih a si lai lo ti. Hamun an thei lo. Le kha cu pumpak zumh ning va si mu. Zei ruang dah Paul nih a ṭial lai lo ti an zumh ti ahcun Paul cu ca a ṭial paoh ca a kuat paoh ah hin kuttlaihnak a ṭial peng. Tahchunhnak ah Galati khua i ummi zum zumtu nan kut kan tlaih hna ti bantuk mu. Introduction te kha ṭial ti si. A writing style ah khan Hebrew cu kha bantuk um lo cu. Um lo caah khan Paul nih a ṭial lo timi chirhchan nih zeidah an hman? A ca ṭial ding si ṭal hi Paul ṭialmi si lo, a si ta lai dang lo. Hiti sawh ka si ko cu. Le pumpak in aho nih dah ṭial tiah ka zumh ti cu keimah nih cun Paul si ka zumh ko. Cu pumpak ka zumh ning si mu. Ka van chim duhmi cu kan fian khawhnak hnga ding caah Hebrew kha zei ruangah dah cakuatu nih hin a kuat hna timi ka van zoh lai. Ka dawm te hi Hebrew kau zong kha ṭha lai ti. Le a kuat hna tikah hin zeidah a si tiah cun anmah Hebrew mi hna lakah khan zumtu piangthar kan ti lai maw? Khi Jesuh Khrih a zummi le Jesuh Khrih a zum lomi Judaism biaknak a um. Kha Judaism mu. Judaism biaknak a um i kha Judaism biaknak Judah mi chungah khan Khrih a zummi le Khrih a zum lo i Judah biaknak phung i a um pengmi pahnih an um. Cu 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 bia an i el ve. Zeidah an i el? Judah biaknak ummi pawl nih khan Jesuh zumhnak in khamh kan si nan ti zongah Jesuh hi nan zumh ko zongah Judah biaknak phungphai a simi raithawinak vialte kha an rak tuah pengmi kha mu. Judah phung vialte kha nan zulh lo ahcun vancung khua nan kai hlei lai lo tiah anmah lak an piahtana um. Zei piahtana? Khrihfa piahtana le Judaism Judah a biami hna piahtana um. Cucu fak tuk in elnak a chuah caah Hebrew caṭialtu pa nih hin direct bak in pun in a ṭialmi si. Cucaah cun zeidah thawk kha Hebrew Bible kan rel paohpaoh ah hin a relnak tawhfung cu deuh ti si. Deuh ti cu cuaithlainak si cu na pa maw ṭhawng deuh ka pa si lo maw? Aho dah cak deuh deuh ti cu pahnih cuaithlai si cu. Hebrew Bible ca na rel lai i dal khatnak ah na rel lai a dongh tiang ah hin deuh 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 timi hi ret bawl bawlpen sen ten rin lengmang law voi 50 deng bang na hmuh lai. Deuh timi biafang bak hi zei ruang dah cu deuh biafang cu man zeidah a ṭha deuh cuaithlainak cauk si cu. Cucaah cun zei ruang dah a kuat a kuatu pa hi fian khawh nakhnga a kuatu pa hi Khrihfa a si. Hi a kuatu pa Khrihfa a si caah Khrihfa kong a chim ding ahcun kan a hman lo si le nan a hman lai. Fiang ko lo maw? Midang Judaism kong a chim ding ahcun an a hman lai. Pahnih cu cucaah khan kha dal khatnak man a kau lai zei zei dan hmuh lai. Dal khatnak bak ah a thawkmi cu hlan lio Judah biaknak chan ah cun a ti. Pathian nih hin a mi Israel mi hna sinah bia a chim tikah profet a hman. Biakam hlun ah fiang ko lo maw? Profet hman ti. Pathian nih hngalhter a duhmi hna kha hohmang na hngalhter hna? Profet. Cucu Judaism biaknak kan um lio ahcun profet hmangin Pathian bia kan chimh ti. Atu velngeihnak Khrihfa chan ahcun profet a hmang ti lo i a fapa Jesuh Khrih bak in a kan chimh. Cang khatnak profet maw a ngan deuh? Jesuh. Kha deuh cu si cu. Judah mi hna chan lio tham ahcun an buaiter lengmang tu hna Judah mi chan tham ahcun Pathian nih bia rak ruah hna hmanh ah mikip sinah ruah ṭung lo si lo maw? A thi khomi profet pei hman hna cu. Atu kan nih Khrihfa biaknak tham ahcun a ṭhat deuhnak cu ti kha profet hmang ti loin a fapa Jesuh bak a hman caah profet maw ngan deuh? Vancungmi, sorry, profet maw ngan deuh? Jesuh. A ṭha deuhmi Jesuh nan bia na an doh a ṭha lo deuhmi nih an in buai khawh hna cu ti ka chimmi si. Kha dal khatnak cang ni bakin fapa le vancungmi a tahchun rih lai. Van nawlbia te pawl hi Moses sinah vancungmi nan rak pek cu. Cucaah cun Judah mi hrimhrim nih vancungmi biak awk a si tiah chimtu an um. Vancungmi maw a ngan deuh? Jesuh. Si lo maw? Khuazei dah a ṭha deuh ti kha dal khatnak cu a thlai pinah a pahnihnak Hebrew Hebrew hnihnak mah kha ka chim cu dal ruknak kan rel colh cu Laimi cu dal khatnak in zeidah a chim ti kha pehtlai tein rel ding si cu dal hnihnak ah zeidah a chim khamhnak ngan si lo maw kha Israel mi hna nih cun khamhnak hi zeitindah an rak co saram saram thisen in kum khat ah voi khat lengmang raithawi si lo maw kha atu cu Jesuh Khrih thisen si saram thisen maw ṭha deuh Jesuh thisen Judah biaknak cu saram thisen in kum khat ah voi khat sual ngaihthiamnak Jesuh thisen cu voi khat ah zungzal sual ngaihthiamnak an buai hnawh lengmang tu hna Judah mi sual ngaihthiamnak ma ṭha deuh Khrihfa sual ngaihthiamnak kha cu thlai ṭhan cu kha dal khatnak zongah profet cuai thlai vancungmi cuai thlai piak hna pahnihnak ah khamhnak a thlai piak ṭhan hna pathumnak ah Moses le Jesuh Israel mi Judah mi nih cun Moses hi Pathian an ruah cu kha tlang ah kai si lo maw ni 40 tlang ah kai i Judah mi nih zei an ti Aaron Pathian kan ser piak zei ruangah Moses zei lo kan thei ti lo i kan Pathian a um ti lo Moses bak kha Pathian an ruah cu Judah mi hna nih cun Moses hmanh kha pei Pathian tluk an ruah cu ti atu Khrihfa mi tham cu Moses nakin a ngan deuhmi Jesuh hi a tlangpi a deuh bak thil ko si a ngan deuh lo maw dal khat dal nih dal thum cuai a tlai ṭha piak hna Melkhizedek le Jesuh cuai a thlai ṭhan lai Melkhizedek cu zungzal tlangbawi Jesuh zong zungzal tlangbawi tahchunhnak cu khat a van chim lengmang tikah zeidah a ti ti cun dal ruknak hi cu caah tiah thawk cu cucaah cu biapeh si cu cu lo maw cucaah timi dah kan thawk le a hlan vialte kan rel ti lo cu cucaah cun kan van i ton bak in si lo maw cucaah i tin han ding maw thawngṭha pa lau la le sia peng zai nih cucaah cu si si lo maw kan rak chim cangmi vialte bia a dih hnu ah si lo maw thil pakhat si ṭep kan kai lai ah khan cucaah timi biafang kan hman cu kha atu ka chim te kha dal khatnak in dal hnih dal thum dal li Melkhizedek Moses prophet a tahchun piak dih hna hnu ah dal nga nak te ah hin kha a van chim i tlu sual hlah u tiah ralrin peknak lo maw kha hika zong lo mel e ka van rel ta hman la ka adongnak ka ka rel lai sihmanhsehlaw ti Pathian fapa a si ko nain Pathian nawl ngaih kha harnak innak chung in a thiam a tlingmi ah ser a si tikah amah a nawl a ngaimi vialte caah zungzal khamhnak hram a cang i chikkhat khamhnak si lo zeiti zungzal khamhnak a ti cang cu khamhnak a cang zungzal si cu hnu ah cun cang hlei khatnak ah Melkhizedek zong hi zungzal tlangbawi Jesuh zong zungzal kan tlangbawi zungzal kan sual kan thah piaktu asinain a ti zumhnak ah nan no tuk caah hin Melkhizedek kong zongah chim ding tam tuk kan nei rih hna te ka chim len zongah nan zumhnak a no tuk caah nan i fiang kho lai lo. Kha dang van pe bak lai mu, cu bak cun kha zoh lo. Nannih cu ti kha zoh lo, nannih cu saza hmanh si awk nan si cang nain Pathian nan biaknak kum tuak ahcun zeiti saza si awk nan tlak cang. Fiang deuh seh ka van chim. Laimi kum zakhat Khrihfa kan si cu. Khrihfa kan si kum tuak cun zei midang hmanh a cawnpiak khotu saza si awk kan cu cu. Pathian bia kan niam tuk caah zei zei dah cawnpiak peng a hau. Zei ruangah dah chian dai hau nei khi cu sin piak peng hau ti cu. Silo kan niam tuk nak kha kum zakhat Khrihfa nih dah zei ruangah dah chian dau nih hau nei ti cu kan sin piak peng rih ha. Nan kum tuak cun saza hmanh si awk nan si cang kha si lo maw? Asinain kha ka van rel maw? Nannih cu saza hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu Eden dum peng kha hmasa bik cu si cu. Saza si awk a si cangmi nih si lo maw? Hmasa bik Pathian bia chimtu cawnpiaktu kha nan herh peng rih ti. Chim duhmi cu kha kan niamnak chim bia mu. Hebru mi hna zong kha Khrihfa a si nain an si kum ahcun anmah Judah mi lala hmanh kha a ṭha deuhmi an comi kha cawnpiak khawh ding si cang nain anmah tu nih khan Khrihfa mi kha an in buai khawh rih hna ti kha chimmi si. Kha a tang ka van rel lai kha. Nannih cu saza hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih. Lo maw? Rawl taktak ei kha nan cu cang. Zeidah kan cut? Rawl taktak. Zeidah kan ei peng rih? Tanga pe cu sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo kha nan ding ko rih. Laimi kum zakhat Khrihfa hi si lo maw? Vancung sunparnak i ceih cang ding si cu. Jesuh khamnak a feh zia i ceih cang ding si cu. Midang hmanh a cawnpiak ṭheo tu ding a si nain zeidah kan buai rih? Hallelujah kong kan buai peng rih cu. Pulpit cung ka del poi ṭha maw ṭha lo. Nan kan buaimi kha tuak u. A ngakchia tuk ka chimmi si. Rawl tak ei nan cu nain si lo maw? Lungthawh ding i i forh peng nan hau ding si cu. Lungthawh ding in mu. Kha a fiang tuk cu ma hi ṭha kan rel lo ca si cu. Kha rawl taktak ei kha nan cu cang sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Cawhnuk ṭheo aa rinh ko rih mi cu ngakchia a si ko rih i a hmaan le a hmaan lo kong ah hngalhnak a ngei rih lomi an si. Cawhnuk ṭheo a dingmi cu si lo maw? Kha tlau le tlau lo cu caw cawhnuk dingmi cu zei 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 si lo maw? A chim khomi kha cu cawhnuk a ding rih na fa cu tlang rian ṭuantu hmanh an duh lai lo. Lai le tlang rian ṭuan ka rak au ah zei zei na tlang rak au. Kha si lo maw ngakchia nan thawhter hna lai lo. Chungkhar ah a ṭhawngmi nih thaw lai ti si Tlang rian ṭuantu hmanh ah cun a ṭhawngmi nih thaw cu rawl hak ei cangmi. Nannih cu rawl hak ei nan za i Pathian biatak bak hi chimh nan za cang nain si lo maw? Cawhnuk ṭheo kha chimh nan hau. Kan ram pulpit ah hin Pathian biatak bak chimh kan za cang nain kan i chim kho rih lo. Zei ruangah kan thlarau nun a niam tuk. Mah cu caah cun dawh Bible kha atu ka chimmi kha si lo maw? Kha book study hmanh kan neih khawh lo cu. Capo sai lo bakin a bia bak in chim ning la an ngu dih lai. Ka theih tuk. Tutan hi nazi pahnih thong rak si mi pahnih pakhat a cheu si khi. A karlak te te ah ka phungchim bawmtu ding ah si lo maw? Nisuak ka tel ka tel mi hmanh khi ka chim mi ah ka bawmtu ding ka tel. Mah khi tel lo in nazi pahnih thong chim in, in ngaihter hna usih. Nan zai lo ahcun mak si. Si lo maw? Asinain a cheu ve nih khan ai ha ta chim ding si lo ve khan el peng ko rih cu. Kha bantuk kha si cu. Cucaah cun kan no tuk rih tikah khan Pathian biatak nan hngal kho lo e ti chimmi si. Ka nolh lai. Sihmanhsehlaw cucu rawl taktak cu upa nih khan an ei khawh. Annih cu a chia le a ṭha thleidan khawhnak a ngei cangmi an si. Thlarau ah a puitling cangmi pa rawl tak a ei kho cangmi cu si lo maw? Keden phoih a sual ti na ti na na chim zongah zeidah na lai? A ṭha ma ṭha lo thleidan khawh lai. Keden phoih ding chin ti zongah amen ti ko lai. Phoih lo ding ti zongah amen ti ko lai. Thlarau a no tuk rih mi cun zei pulpit cung keden na kai ahcun Thiang Thlarau dong ruah bak lai. Kan ngakchiat tuk rih mi kha. Mah cu dal nga a van dih bak hin kha a puanh bak mu. Cucaah tiah peh cu. Kha vialte chim caah puai kha na dih cang. Cucaah a van ti bak kha zoh lo hmailei ah fong chin u si. Kha bantuk bia el tuk nak te hna si lo maw? Kha tlau ma tlau lo ti bantuk, UPC maw Baptist ti bantuk, Eden dum ah zeidah hau neih ti bantuk sawhsawh kha el ti hlah ti kha chim duhmi si. Hmailei tu an fong u si. Pathian nih zeidah kan khamh chan si lo maw? A lammi nih zeidah kan lam chan? Chitfei tuhmi nih zeidah kan tuh chan si lo maw si duhmi cu? Hmailei tu in fong hna usih ti kha a forhmi hna a si. Hla ka pe lai. Cawnpiaknak a hram kan i dawmhnak kha hnulei ah kaltak usih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fuh usih. Ko si cu a tlam a tling deuhmi cawnpiaknak hi fuh cang u, buai peng hlah u, i el peng hlah u, herh huaha lo bang te chimmi si. Kha santlai lomi rian kaltak kha a hram in i domh ṭhan lengmang ti hna hlah usih. Cun Pathian zumh zong kha a hram in i thawk ṭhan lengmang hlah usih. Tutan in ka chim lengmang mi kha thil ṭha tuah paoh le zei kai tim tuah lo paoh le hel tlak tim kha peng kha a hram thok bak khan ka fian ti lo tikah kha khan i hel lengmang ti lo si kha tipil innak kong te hna si lo maw kut chuannak kong te hna mithi thawhṭhannak kong te hna zungzal biaceihnak kong te hna hi an hram ah i hel lengmang ti hlah usih. Hebru cakuatu nih atu Laimi kan kua seh law hi ṭhiamṭhiam hi ṭial lai. Si lo maw? A hram tawk kan i hel peng cu hmailei ah nan kal lo ee ti kha kan cawnpiak mi si. Hmailei ah kal usih Pathian a hna a tlak ahcun kan kal kho hrim ko lai kha palinak bak mu thawm in kan lut lai. Hihi halnak kan ton tuk caah sau deuh kan chim ko lai. Lo zeitintiah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak ah kha a tlu ṭhanmi hna cu zeitindah an i ngaihchih ṭhan khawh lai a timi kha khamnak ah kan ruah cu. Khamnak biafang hmang lo cu. A tlu ṭhanmi hna cu zeiti zeitindah ngaihchihnak ah an kir ṭhan khawh ti lai? Annih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Annih timi cu aho? Ka biahmai khi chim kha. Khrihfa kong a chim ahcun zeidah hman lai? Kan. Annih timi cu zei? Judaism. Annih cu a ti cu a tlu ṭanmi hna annih cu zeitindah ceunak chungah cun chuahpi ṭhan khawh an si ti lai? Vancung laksawng kha an tep i an rak tep Israel mi nih khoika ah ramcar ah zei laksawng van in Pathian nih mana a thlak bak hna. Thiang Thlarau kha a co ve cangmi an si timi hi an palh sual tawn i Thiang Thlarau a comi cu Pentecost hnu lawng pei Thiang Thlarau cu a ṭum cu ti naisai ramcar an kal lio bak ah upa 70 hna nih an rak co cu Thiang Thlarau hi. Cucaah an rak holh, lam prophet an rak holh i zei an ti, hna an chet an ti, va thlauh hna tiah Moses an rak ti cu. Thiang Thlarau an co in holh tikah khan Moses nih zei a ti, ziah ka thlauh hna lai. Nan dihlak man Thiang Thlarau co law ka duhnak na lakah a si lo. An rak co ve cu biakam hlun cu an chungah um a chuak ṭhan lo permanent a si lo. Biakam thar Pentecost ni lawng lawng ah permanent si lai. Kha biakam hlun biakam thar kha mu. An rak co ve tak kha Pathian bia a ṭha a hngalmi le a ra lai dingmi chan ṭhawnnak cu zei bantuk dah a si ti a theimi an si. Cun kha annih cu an tlu an an a fiang tuk cu annih cu an tlu ahote Israel mi kha khoika dah a tangah ṭial hrih lai annih cu ngaihchihnak a kirpi ṭhan khawh an si ti lo Israel mi hi ngaihchihnak kirpi khawh ṭhan an si lo an ngaihchihnak sai lo tu ah hin zeitik ah dah an ngaihchih te lai kum sarih harnak ah an luh hnu lawnglawng ah Jesuh hi Messiah a si ti an hngalh te lai an ngaihchih te lai cu hnu ah cun zaruk 66 an duh lai lo i Pathian an zumh ṭhan te lai. Atu an Israel mi an i ngaihchih hna sai lai lo. Israel cu chim hlah u, Sabbath hmanh cawnpiak hna sila an i ngaihchih lo. Lai Laitlang Sabbath pawl khi zeitluk i kan i el hmanh ah si lo maw? Sabbath i saupi um cangmi biapi dah a kir lo hrimhrim. An zumhmi kha khat ve cu an kal ning kha. Ngaihchihnak kirpi ṭhan khawh an si lo kha. Ngaihchih kha kha nan ruah cu kha kan peh lai. Cun annih cu an tlu annih cu ngaihchihnak a kirpi ṭhan khawh an si ti lo kha. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh chih ṭhan. Zeiti? Khenh chih ṭhan. Jesuh vailam ah voi zeizat an khenh chih? Voi khat lawng. Zei ruang ah dah ṭhan a hman ne? Si lo maw? Zei ruang ah dah ti cun cu Jesuh Khrih an khenh chih ṭhan a timi cu an an khenh kha ṭhan ca le zapi hmaiah ningzak ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo. A van ti bak cu mu. Khoika dah an khenh chih ṭhan tiah cun ti. Israel mi ramcar an rak kal lio ah khan Jesuh Khrih kha an sin bak ah lungpi in a kal ve. Kha a chim fiang maw? Lungpi in kal ve. Lungpi chung in ti a chuak. Jesuh hmuhsaknak si. Korin dal hra chungah zei a ti? Cu lungpi cu Khrih a si ti bak cu. Israel mi hna sinah lungpi a kal ve. Moses nih voikhat a tuk lungpi kha nunnak ti a chuak. A voi hnihnak ah Pathian tuk fial ti lo. Bia va chim ti. Voi hnih tuk ding si lo Jesuh hi. A hmu cang si mu. Cucu Israel mi an phunciar tuk caah Moses nih voi hnihnak a tuk ṭhan caah Kanaan ram a sungh baknak kha si. Cucaah cun annih nih Jesuh kha vailamtah voi hnih an khenh chih timi kha Israel mi hna nih Jesuh vailamtahnak voi hnih an khenh lai lo cu. Asan an sin i a rak kalmi lungpi kha voi khat lawng tuk ding kha voi hnih an rak tuk ee. Chimnak si kha cang sarihnak ka rel lai. Ruah a surmi a rak dawptu a thlotu hna caah a ṭha a ṭhahnemmi rawl kung a khohtertu vawlei cu Pathian nih thluachuah a pekmi vawlei a si. Sihmanhsehlaw kha zoh law cu vawlei cu cu vawlei nih cun hling le belh lawng kha a khohter hna ahcun zeihmanh santlaihnak a ngei lo. Pathian nih chiat a serh hnen hna lai i a khangh men hna lai kha. Caang kuanak bak khan kan rel lai mu. Ka dawtmi ka hawile hna a ti cu mu. Ka cu ho Khrihfa kha. Ka dawtmi ka hawile hna hi bantuk in bia chim hmanh usih law kha nannih kong tu ahcun ka hna ngam ko. A tlumi hna kong cu chim hmanh seh zeiti nannih kong ahcun ka hna ngam ko. Dal ruk cang kuanak i bak khin dawh Khrihfa thawk ṭhan cu. Israel mi a tlu ṭhanmi hna kong cu chim hmanh usih law nannih kong ahcun ka hna a ngam ko i zei ruang ah dah a ngam ka ve lai kha. Nannih cu thluachuahnak a ṭha deuhmi deuh peng kha si cu a ṭha deuhmi khamhnak a ngeimi nan si kha ka hngal. Cucaah nan a timi paoh cu Salama Khrihfa kan a hman lo sile nan a hman lai cu an timi cu zei Judah mi hna a tlu ṭhanmi hna kong kha a chim caah Judah mi hna hi ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si lo ti kha Hebru dal ruk nih a chimmi si. Piangthar tlu a si hrimhrim lo. Cuti si ahcun kanmah a fonh cun Laimi hi ai ai pehtlai lomi si nak si ko. Oh hika context nih hin Laimi thiang si lo. Piangthar mi he ai sai lo. Piangthar tluknak kong a chim lo. A chim duhmi cu hi Bible cacang hi a piangthar mi a tlumi hna chimnak Bible cacang a si lo ti kha ka chim duhmi si. A si lo cun te bia sa khan ti to tiin. Kan mi fel hna cu a tlu a tlu hna ti ka chim lengmang tikah Laimi kan duh le thlakhat kan tlu, kum khat kan tlu, kum thum kan tlu le kan thawh ṭhan paoh ah ka rak piangthar cang kan ti lengmang mi kha kha zawn te khan bai ah ke bawm in an chim chih lengmang mi si tikah kha ko zawn te ah khan te a kan i pehtlai thiam tawn maw? Hika Hebrew te Hebrew hika i dal ruk a ṭialmi hi tluknak kong Khrihfa tluknak he zeihmanh ai sai lo. Khrihfa tluknak hi thawhṭhannak hi Bible cacang tam tuk um. A dang ah ka chim duh bia. A contract ah mu tam tuk a um. Fa si hnu ah tluk khawh amah belte cu tluk le tlau hi ai dang ve cu. Tluk cu thawh si, tlau cu kir si. Tluk le tlau zong ai dang cu. Mah te cun mu le kan chim duhmi te cu kha tluk kan ti caah ti tu kha tluk kan ti caah piangthar hi kan tlu kan tho ti lengmang mi kha si lo cu piangthar taktak cu a tlu sual kho si lo maw a tlu sual mi cu tho colh lai sual cu ka chim lengmang kha voi khat si lo maw voi hnih Hodah thingkung chungah tla sualmi tla peng bal si lo maw cu tlak sual si cu kan tlak cu kan i ralring cu a si duh paoh zu ding i zarh hnih hrawng i tho than lengmang timi kha tluk zong si lo a thar lo hrimhrim tak si cu camping kan kai kan lung a tho le kan piangthar rua kan ti cu lungtho kha pianthar kan ruah caah kan lungtho re le zei ti a thlu ṭhan kan hei ti cu zu din lo kha pianthar ah kan ruah caah thla hnih an ding lo le a thla thumnak an ding le zei kan ti piangthar le thlu ṭhan kan ti lo cu kha thluk si lo an lungtho re mi a si kha cu an thar lo hrimhrim mah belte Pathian fa a si bak mi kha thluk khawh si a tlu mi cu an tho ṭhan an tlu ce cua bal lo tlau kong ka chim mi kha tampa ka chim cang tlau kong kha fapa tlau pa zong fa si hnu ah a tlau a tlau i a kir ṭhan fa a simi piangthar mi cu an tlau zongah zeitin an kir hrimhrim lai an tlu an tlu peng lai lo voi khat cu tluk khawh si voi hnih cu tluk sual khawh si minung kan si ti kha si ko. Zadang tuah kan van kal lai le Laimi zumtu cheukhat nih Mother's Day, Father's Day, Mission Day ti bantuk kan hmanmi hi hman awk a si lo an ti. Bible nih teh zeitindah a hmuh? Mother Day, Father Day ti pawl hman awk a si lo timi hi cu khi zei lo si. Kolosa dal hnih cang 16 nak ah khan ahohmanh nih ni thiang khun, thla thiang khun, Sabbath ni ti bantuk ah khan phungphai in serpiak hna hlah seh ti. Sabbath ti bantuk an ni paohpaoh hi cu Judah mi hna cu mu Lanhtak puai ti bantuk an rak tuahmi ni hi cu Jesuh Khrih hmuhsaknak a si ti. A taktak cu Jesuh Khrih a si i kha pawl kha cu hrang an si tiah a chim. Cucaah Mother Day, Father Day kan ti pawl khi cu lo maw? Khi Sunday khi Pathian biaknak ni bak si. Mother Day kan tuah ruangah si lo maw? Pathian nih kan hrawh a si naisai lo. Zei ruangah dah Mother Day kan tuah? Si lo maw? Laimi hna nih vawleicung mi nih nu le pa upatnak ni nu le pa upat thiam hna usih, philh hna hlah usih kan tinak caah a nipi kha Pathian ni kha kan chiah ta le Mother Day a sa kan ṭhu si lo cu. Simi fiang thiam maw? Hika hin zarhpini Sunday Pathian um Mother Day kan hman lai tikah khoi Pathian ni nang hi kan rak um kan Mother Day kan chiah lai ti si lo cu. Si lo maw? Kha Pathian ni kan i khawmh ni ah khan zeidah kan hman? Ngakchia nih nu le pa kan ṭihzah khawh nakhnga kan tuahmi a si. A sual hrimhrim lo. Zei ruangah dah Kharson Sunday kan ti? Kharson ti kan Laitlang i an rak ratnak kha philh sual hlah usih ti a si lo maw? Kan hmanmi si. Kan hmannak thawng khan dahawh Kharson ti dawtnak cu than kan man theih ṭhan cu. Jesuh nih zei ruangah dah mitsur hang rak ding u ti Bawipa zan riam chim Nan ca i ka temtuarnak nan philhnak hnga lo ding caah a si. Nu le pa dawtnak kan philhnak hnga lo kan tuah ve awk a si ko. Mah belte cu kan uar tuk luan sual i kan hawipa tina caan nan nih Baptist pawl hi Sunday hei ti bantuk hi khar Sunday ti bantuk nan nei tam tuk le Pathian dei nan nei lo ti phun nan ngai. Tam tuk kan uar ve si ahcun thil cu mirang ti ding ah mu over mi thil kha cu zei thil man kha over kha cu ṭha lo ti a sual lo ti kha. Si cun kan van len ṭhan la le ka zawn an rak halmi cu Khrihfabu ah hin mi tampi a kan buaitertu cu Thiang Thlarau rianṭuannak hi a si. Thiang Thlarau nih mi a buaiter si loin Thiang Thlarau ka co a timi tu hi kan buai ngai. Tahchunhnak ah pumhnak caan suai ning si lem loin Thiang Thlarau ai phuan ning paoh in ti bantukin hman a si tawn. A cheu nih cun caan suai ning in zulh ding a si an ti fawn. Hihi nangmah nih teh zeitindah na hmuh ning si? Thiang Thlarau cu a fimmi thlarau si. Mi buaitertu thlarau si lo. Cucaah cun Thiang Thlarau cu van ruah ti bantuk a si. Ti a chim kha mu. Van in a rak surmi ruah cu a thiang. Asinain cet lak i tlak ahcun cet hang in a luang. Kha. Vulei thiang te tlak ahcun thiang tein a luang ko. Cawek hang i tlak ahcun cawek hang luang ve ko cu. Thiang Thlarau a comi zei ruang dah kan buai? A co lo kan co. Thlarau kan khat lo. Ka ka fiang thiam maw? Thlarau co ṭung i thlarau khah cu thlarau nih uk si cu. Zu kan taksa a khah dih ahcun kan taksa a khat dihmi zu nih kan uk cu. Cucaah cun zu rit le thlarau khah kha Pentecost ni zongah tu hi zarhpini Pentecost ni si mu. Pentecost ni zongah thlarau an co lio ah lenglei zohtu hna nih zuri an ruah hna. Efesa dang nga cang 18 nak ah Paul nih zeiti zuri hlah u thlarau tu in khat deuh u. Chim cu zu a ri zu in kan khah ahcun kan taksa hi zu na khah ahcun zeidah kan uk? Kan taksa bak kha zu nih control. Thlarau in kan khah ahcun zei? Kan taksa bak kha thlarau nih a control. Zei ruangah dah a piangthar ai timi le thlarau a co timi hi Khrihfabu kan buai. Si lo maw? Kan khat lo. A co lawng kan co i kan tai tiang lawng hna kan chiah. Chia duhmi cu kan comi thlarau a kan uk dih lo tikah khan kan duh caan ah thlarau kan pu. Kan duh caan ah kanmah taksa duhnak kan pu. Thlarau hi sikan neimi si. Sikan nei lo thlarau um bal lo. Si lo maw? Cucaah cun atu zong si ko cu thlarau cu caan upatmi thlarau si lai cu. Ziah mah cu caan kan suaimi chungah thlarau mi nih cun cu lo maw a hman zia kan thiam awk a si. Amah belte kum khat ah voi khat ti bantuk cu mu. Kai chi dum cu kum khat kai chi dum cu camping caan ah maw thiang thlarau boruak ai phuan caan ti cu um kho ve. Kha caan ah khan minung nih a kanh tak peng cu suai awk a ṭha lo. Asinain a thlarau umnak ah zalonnak a um ti khi duh paoh in zalon a si nai sai lo. Korin a ṭialmi khi. Cucaah cun kannih cu thlarau umnak paoh ah ti ka chim lengmang kha. Tette kha cu minute pathum ah lim khawh si cu. Ka paw fak le thla ka zam le Pathian a ka damter. Damtertu Pathian a si. A za cu. Kannih cu si lo maw? A hniang nu ka pawi lio ai ti phun kan A pa he Malaysia kal le hei ti phun an ka an fahnak an chim hna lo cu lo maw? Kha vialte an chim. Caan a la tuk cang cu. Kha tawi ding kan chim cia le thiang thlarau dap ti cu. Thlarau kan doh si lo. Fim ngai in thlarau kan kalpi ding a si. Cucaah thiang thlarau a khat mi an buai bal lo. Ho dah buai? Piangthar ve ṭung i thlarau na khat lomi, thlarau nih a uk lomi paohpaoh kha nihin ni ah kan buai peng le Khrihfabu zongah zuri nih Khrihfabu buaiter lo cu piangthar ve ṭungmi thlarau khat ṭung lomi nih khan thei ve ṭungmi thlarau nih uk taktak ṭung lomi nih khan Khrihfabu khan buaiter mi si. Lian ko lai te. Cun kan van kal rih la le. Khrih upa hi a cheu nih cun term tuk piak loin an ṭuan khawh chung paoh ṭuan ding a si an ti. A cheu nih cun i thlen ve lengmang awk a si an ti fawn. Zeitindah na ruah? Khrihfa upa te. Khrihfa upa. Khrihfa upa cu kei cu mah admin lei an si caah ti. Admin lei in ti si ahcun OC te hna cu ti vai thlen lengmang zong ṭha ve ko ee. OC hna cu ti. A Khrihfa upa paohpaoh kha ṭam tuk piak i thlen lengmang timi cu ka uar lo. Zeicahtiah kan zoh hna i tuan te ah pastor kong ka chim cang kha. Kan zoh kan zoh hna i si lo maw? Ahodah a pum ai pe? Khrihfa upa mu. Hodah a pum ai pe timi kan hngalhmi hna kha cu kan thim ding an si. Kha Khrihfa upa member sawhsawh kha cu an ṭuan khawh chung ṭuanter kha poi lo. OC belte hna cu si lo maw? Ṭam kan neih ve kan i thlen ve zong ah poi ka ti lo. Zeicahtiah atu hin Laimi kan buai tawnnak cu kei cu atu zong ah ka zoh pengmi cu ahodah a fim ahodah a thiam ti men hi Khrihfa pa thim nan ruat lo. Thiam ngai ṭung i ai pumpe lomi hi kan thim tawn hna le a buai. An i pe ṭung lo nikhat caan man Khrihfabu caah an pe thiam lo cu Mirang holh a thiam le hiti sawhsawh Malaysia zong ah an Malay holh a thiam deuh le hiti sawhsawh men men kan thim si lo cu. Kha bantuk ai pe ṭung lomi BA pa nak cun a cawng ve lomi tangli pa zong kha thlarau nih thimi cun thim bak ding ka ti kei cu. Amah belte tangli pa cu thiam ve lomi cu si lo maw? Chairman ta cun thiam pek ko ṭha ve lai lo cu. Admin a tlaih chih ve lai caah khan OC te hna cu an i thlen zong ah a ṭha ko ee. A dihlak pi ṭam khiah piak kha cu phung si lo tiah ka ruah. Nan thiah lengmang ahcun donghnak ah election hong hoi la le election lai ko hin buai si caah ṭam nan ti tuk piak hna khan salo ruahchan hna kan i kawl hoi hna la le donghnak ah Tlamtling paoh buai sa hna. Election ṭan ṭin lai paoh ah donghnak ah Khrihfa upa le Pastor te hna zong hmuh thiam lo nak so hei phone na chawnh ko ti ro na so ahcun le te na ma Si singkam van nan ṭhen la le va cung pa duh siseh nupi cung nu duh siseh nan tuah lai lo tiah Israel mi hna cu Exodus dal 20 caang 14 ah Pathian nih nawlbia a pek hna. Asinain Hosea dal khat caang hnih ah khan hlawhhlang nu va ṭhit dingin a fial ṭung. Zeitindah a si? Hlawhhlang kha ti. Atu ka chim tuan deuh ka van langhtermi te kha Bible ca nih hin a tuanbia a dong lo timi te kha maw a chim duhmi a um, a purpose a um, a aim a um ve, a tinhmi a um. Cun zeidah a pungsawng kawl kan chim ahcun ti zeidah a thlam si ti fiang peng. Atu i Hosi Hosi le a nupi kong hi khi nu cung pa duh he ai sai mak lomi si. Zei ruangah tiah cun Joshua timi le Isaiah timi le atu Khrih ti bantuk pawl hi mu Hosea ti pawl an sullam ai khat. Khi anointed one ti le mu thimmi nak si. Joshua tinak tinak hi mu. Le Hosea nih hin Pa Pathian a hmuhsak. A nupi hi Israel a hmuhsak mi si. Kha. Cucaah cun Israel a hmuhsak caah zei ruangah dah Hosea kha Pathian nih a nupi kha Kumar kha a nupi kha Kumar kha zei ruangah dah hlawh a hlan hnu ah khan a va auhter ṭhan lengmang. Sila maw? Hlawh na hlan ko bu zongah keimah lei cun kan dawt rih ko ti langhternak caah dawt awk naa tlak lo nain kan dawt ko ti hmelchunhnak caah a tuahmi si caah kanmah zong Pathian sinin hlawh hoi tampi kan hlang. Chim duhmi cu Israel mi zong Pathian sin Hosi nupi bantuk in hlawh an hlang lengmang ko nain Pathian nih cun kan hlawhhlannak hmun zong a kan kawl i amah sinah kir ṭhan dingin a kan kawh auh ko ti langhternak ding caah Pathian nih a hmelchunhnak tuahmi a si. Fiang thiam ti nifatin kan nih kan tonmi he ai sai lo ti kha nih cu chim duhmi le langhter duhmi a nei ti kha si. Si. Kan van len chang ko la le Matthai dal kua cang 18 ah Judah bawi pakhat nih Jesuh sinah tunai te ah khan ka fanu a thi sihmanhsehlaw ra law a cungah na kut na chia law na chia law a nung ko lai a ti. Mark dal nga cang 20 le cang thum ah cun ka fanu te a zaw i a zual ngaingai ko a ti. Le hihi zei ruangah dah ai dan timi kha. Mah kha maw tuan i ka van chimmi phun te kha te a si tawinak in leh lai i kha a dang kha fiang ten va rel law a fiang fiangmi cu a rak chimh lio ah hin a zaw. A zaw ti chimnak kha pakhat a ṭial. Si lo maw? A chimh cuahmah lio ah na fanu thi cang tiah hna hnawh ti hlah tiah a rak chim. Fiang thiam maw? Fiang. Cun kan van lon rih la le Genesis dal hnih cang thum ah ni sarih ni ah Pathian nih a tuahmi vialte cu a lim hna i cu ni ah cun rian ṭuan loin a um a ti. Genesis dal hnih cang sarih ah cun Pathian nih vawlei khan tlak tlawmpal a lak i mipa kha a ser a ti. A si ahcun mipa ser hi rian ṭuan a si ve hnga lo maw? Tuan i dal khatnak dal hnihnak ka chim cangmi khan a khatnak. Na fiang thiam dak ma? Nikhat zan si dah khan Pathian nih niruk ni ah a ser dih cang hna i ni sarih ni ah ai din ti kha Genesis dal nih cang cang thum a ṭialmi si. Phars pakhat a di bia pakhat a dong. Niruk ni ah thil vialte ser dih hna i ni sarih ni ah ai din. Si lo maw? A peh ṭhanmi cu zei zeitindah a ser hna ti kha a tang ah peh ṭhan. Na fiang maw? Zeitindah a ser hna ti kha peh ṭhan. A sermi hna kha niruk ni si. Niruk ni ah minung a ser dih cang hnu ah dawh ai dinh cu ni sarih ni ah minung a ser lo. Zeitindah a ser hna tu ka van chim cangmi kha a ser ti a ṭial i ni sarih ah hin thil zong niruk ni ah zeizong vialte ser dih a si ni sarih ni ai din a ti dih hnu ah khan a chim pakhat a di cang cu zeitindah a ser ti kha a peh ṭhan bia kha si. Kha mi pa a sernak a peh ṭhan ca khan ni sarih ni a ser kha si lo. A fiang tuk a na hi te te ma te le ma khan fiang awk ti si lo. Cun hika pakhat a rami cu kuat hnih Samuel dal hra caang 18 ah David nih Syria rangleng ṭih 700 a thah hna a ti. Chanrelnak kuat khat dal 19 caang 18 ah rangleng aa citmi 7,000 a thah hna tiin a ṭial. Baibal ca ṭialtu a palh maw, a lettu palh maw, a reltu palh dah? Palmi an tam tuk cang te. Atu ka chim bantuk te kha si Baibal ca kha te ti tam Baibal ca hin 300 le kai um ka tuk pawl kha. Le mah kha zo khan ṭha tein van rel hna seh ti. I pakhat nih a chimmi cu i David nih si lo maw an thahmi hna khan rangleng ai citmi hna mah cu dah a thah hna ti ṭial. Cu hnu ah rangleng si loin rangcung ralkap zong a thah rih hna ti si. Kan fonh sual caah a si. Fiang maw? Rangleng ah minung pazat dah an i cit a thah dih hna. A thah dih hna hnu ah zeidah um? Rangcung ralkap zong a thah rih hna ti kha a um. Khatte ka van langhter lai a fian khawh nakhnga mu. Israel mi nih Pathian nawl an rak buar lio ah khan nikhat bak ah thongthum an thi. Tahchunhnak ah vawlei kak nih a dolh hna. Israel mi nih Pathian nawl an buar an buar ruangah a thimi dihlak kha thong sarih an si lai. Khakha Korin chung zong cu ma kha pakhat nih thongthum an thi ti a ṭial cu pakhat nih tahchunhnak thong sarih an thi ti a ṭial cu an palh maw palh hlah e zeidah kan cawh tawn pakhat nih a thi ti a chimmi kha ni nikhat bak ah vulei kak nih a dolhmi hna kha thongthum kan fiang te nawlbuar ri thimi dihlak cu thong sarih kha bantuk te kha atu khan kan cawh bia kha si rang rang rangleng cung ai cit mi lawng a that hna lo rangleng cung ai cit mi le rang cung ai cit mi thah mi dihlak fonh le rangleng cung cit mi thah mi lawng chimmi kha ai khat lo ting tiang si pahnih kha pakhat ah fonh sual tawn. Tu zong hi mah bantuk biahalnak deuh kha si ko rua. Chanrelnak kuat hnihnak dal 36 caang kua ah khan Jehoiakim cu kum riat a si ah siangpahrang a cang. Siangpahrang del hnih siangpahrang kuat hnih del 20 le del li caang riat ahcun kum 18 a si ah siangpahrang a cang. Mah hi teh zeitin hla sullam a si? Oh, atu kha bantuk chim ka ka chimmi pawl kha te kha bantuk chung ta ṭhiamṭhiam kha si lai. Cucun atu tahchunhnak ah chanrelnak pawl i a van repeat mi ah khin khi a palh sual zong um kho Bible ca kha kha ca khan Bible ca a palh kan ti tikah khan a bia kha palh si lo. Tahchunhnak hi bantuk ah hin Jehoiakim si lo maw? Jehoiakim cu siangpahrang ṭuan maw ṭuan lo? Ṭuan bak e. Kum riat a si ah a ṭuan timi le kum 18 a si tiah a ṭuan timi kha a van ṭialtu ah khan a Bible ca kha a palh khomi zong a si ko e ti kha a translation kha si a ṭialtu minung kha. Cucaah cun Kawl Bible le Lai, Lai Bible zong ai khat lo. Khat khat version tampi zoh ṭi a hau. Bantuk ah hin mu. Tahchunhnak ah Jesuh nih Kana khua nupi ṭhitnak i ti mitsur cu a canter lio ah khan lungral ca khi paruk ti a ṭialmi um. Ralca lung khi mu pasarih ti a ṭialmi um. Kha bantuk khan Lai, Lai Bible zongah khan paruk timi le pasarih timi um. Kha bantuk tete kha translation kan rak tuah lio khan a Bible ca palh khawh si. Translation a tuahtu nih khan kha tikah Bible ah hin zei ka si timi kha zoh khawh si ti kho. Atu cu a dang deuh van si le Lairam Baptist Training tungtlang umtuning le nangmah na hmuh ning. Lairam Baptist te Lairam Baptist tungtlang hruai hruai ning hi ka siaherh ngaimi pakhat cu Lairam Baptist nih hin doctrine kan neih lomi hi ka siaherh si. Le cucu zei ruang ah dah tiah cun Baptist cu a tam cem kan si caah mu. Asinain Baptist nih hin fumfe deuh te le fekfuan deuh tein hihi Baptist pom ning a si timi hi kan nei lo. Nihin ni tiang kan pale hna nih an kan tuahpiak lomi hi ka siaherh ngai. Zeicahtiah cun atu tuan deuh zong a tlawmpal te ka van chim i mah khakha kan neih lo tikah hin Baptist tlaihtleng khi tuan deuh bang ahcun Baptist pastor hmanh nih Baptist tlaihtleng hmanh kan thei lo cu. Atu i Baptist tlaihtleng tlawmpal kan van chimnak hi nai te lawng a si cu. Khi Baptist tlaihtleng khi kan zul kho fawn rih lo cu. Amah Baptist tlaihtleng ning te khin kan kal lo tikah ti kal khawh lo ding thil zong tampi a um. Le mah khi Baptist tlaihtleng hi kan doctrine cu maw cun si hlah tlaihtleng sawsawh a si. Khi tlaihtleng ning khin an kan hruai fawn lo tikah Baptist nih hin zeidah kan zumh ning, zeidah kan doctrine a si ti hi kan pale nih hin a kan tuahpiak bak hau ti ka ruah. Cu lo ahcun kan Khrihfa nun hi nihin ni tiang bantuk hin a nawi nok peng rih ko lai. Zeicahtiah cun kha a fian cemnak dingah Baptist nih holh thei lo pom maw van ti seh law si lo maw? Kha Baptist nih holh thei lo pom maw van ti seh law doctrine kan nei lo cu. Khoika Baptist doctrine hmanh ah holh thei lo a pom lo ti kha a um lo cu. Atu zei kan buai cang Adam sual kan hrawm hrawm lo. Si lo maw? Baptist lak bak ah khan doctrine kan neih lo caah Adam sual kai hrawm a timi zong Baptist ah um khawh si. Kai hrawm lo timi zong um khawh si ti phun sawhsawh khan kan kalpi nihin ni tiang Baptist kha kan kalpi tikah khan a chung ummi zong nih doctrine kan nei lo. Baptist pastor pa zong nih a doctrine a thei lo. Doctrine nei lo cu. Cucaah cun kan Khrihfabu nih a pom pom lo timi kha mah pumpak zum ning sawh si ti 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 si le tam cem nih tuan chimmi cu zei Adam sual kai hrawm timi zong um khawh ti caah Baptist independent si le kai hrawm lo timi zong um khawh pumpak zum ning si kan ti viar a si ahcun hol thei lo zong te lo maw hlim lam a pommi zong um khawh pom lomi zong um khawh ai fonh viar cang lai cu khakha zei ruang tiah Lai Baptist a rak dir ka te hin nihin ni tiang ah zulh ding doctrine set set kha kan pa len an rak kan rak kan an kan tuahpiak lo tikah rak kan tuahpiak hna sehlaw hi tiang hi Baptist kan pom ning kan doctrine a si ti hi i hngal si pastor pa zong nih hngal si a dil na satnak a si ti lai lo chim duhmi cu kha ning khan kan mipi zong hi hruai hna si cun kan Baptist pom ning ah ai tlum ve lomi cu atu le bu dang zong te chuak ko lai doctrine ruang ah cun an chuak cio ko te atu cu kha bantuk an si lo cu zeitindah rak kan kalpi ti ahcun Thantlang peng lei ah hlimlamnak um si le va soi sawhsawh zei doctrine taktak in kan Baptist pomnak in kan pom lo bang i ti zong um lo cu khati peng sawhsawh kan kan kalpi tikah khan nihin ni tiang ah Baptist hi atu ka chim ning te kha si a chimtu minung hmanh hi kan buai cang tahchunhnak ka van chim lai i mi min ka van langhter lai i phundang van ruat hlah Dr. He Kio nih Baptist cu evangelical kan si tiah ca chuah cu kha Dr. Chim Dr. He Kio chimmi kan kan zulh ahcun zei Baptist cu evangelical kan si ti si cu pakhat nih van chim ṭhan ve le zei ti Baptist cu ecumenical kan si tiah tu hi ca an ṭial ve ṭhan cang cu kha cucaah cun Baptist cio cio hmanh culama CCC cawnpiakmi ai dang Falam biakinn Falam Bible siang cawnpiakmi ai dang ṭhan tikah pumpak sining lawng in kan i hruai ahcun hiti peng hin kan nawinak peng kho lai doctrine le zeizei zong kan nei la lo le a lam mi uar lo mi nih lam la lam va soi sawhsawh a uar deuh mi nih va ṭanh sawhsawh hin tihin kan si peng lai caah hin kan zulh ding mi te le kan doctrine te hi Baptist cu a kal ning hi hi a si timi te hi a tum tlangpi tal hi kan fian khawh nak hnga ding caah hin neih kan nei bak a hau Baptist nih holh thei lo pom lo a pom lo ti nak bak a doctrine caah um seh Silama cu holh thei a duh tuk ve mi cu a chuak ko lai te kha a pom mi bu tampi num cu doctrine ruang cun i ṭhen phung si ko asinain Baptist nih hin holh theih lo a pom tinak zong a um lo a pom lo tinak zong a um lo Adam sual kan i hrawm ti Baptist doctrine ti zong a um lo kan i hrawm lo ti zong um lo a karlak ah mah le hmuh ning cio in kan chim cio tikah Baptist le Baptist hmanh pastor le pastor kan chim hmanh ai khah ti lo tikah kan member chinchin cu zeitindah a hmaanmi doctrine ah cun kan hruai khawh hna lai gospel Baptist cu an nei bak cu gospel Baptist cu anmah le doctrine bak an nei i an church member pawl nih hin an doctrine tlamtling ten hngat atu kan nih cu Baptist lawng si lo CJC zong si ko nan doctrine taktak zei na si tiah kan ti hna sel atu i believer an thlen hnu tu ah khin ka thei ti hna lo i ṭha tein an nei kho men a hlan ah CJC zong si ko doctrine zong an nei lo cu valam sawhsawh si ko cu cucaah cun Baptist le CJC ai dannak chim u kan ti hna selaw Trinity nan zum maw zum ve kha si lo maw kan zum ti cu Baptist le CJC kan i dannak hi pakhat hmanh um lo lam le lam lo sawhsawh khi kan tuah khawhmi si men lai cu sawhsawh cu si. Cuti si ahcun tuni kan biahalnak cu atu in kan van donghter la le biahalnak tete nan rak kuatmi kan hal lomi um si ahcun na kan theihthiamnak lai kan in sawm hna. A caan nih a kan zawh ti lo ruangah a si timi te kha na kan theihthiam piak dingah kan in nawl hna. Cun hika Sia Peng zong caan na kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha kan chim chap ka duh. lawm ve lo. Tuni kan cam hmannak cu kha bia kha rak si ko lai. A kan lengtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tampi an an kan hatsak mi te kan te kho ti lo. Ban TV ne khan cun ton kha. Ai pe vi me la la. Kha sa lo.